Nai 2 sung lai kan to ding ruangah rem nawn tein kan rem awk ding i. Cule Bible kan keng cio cio ti kha lo sawm ding si dan ka lo sawm mang lo in ka ti. Bible kan siar tam zet i, tuizan khal zan dang hnak panin Bible kan siar tam sawm ding tuizan tla si. Ziangahtile ka lo sim feng thei lo mi tla tampi a um ding i, Bible kan siar rero ding i Pathian thu in in sim ding i, cule tuizan ah tampi zan dang hnakin Bible kha kan siar am deuh ding tiah ka run sim duh hmaisa. Cun Bible keng lo khan in kan kiangkap nai deuh khan kan ṭawm aw kei, kan zoh tlang ding aw, kan siar tlang ding. Thupuan bung 1 kan kau tlang kei. Thupuan bung 1. Pathian in Thupuan cauk hi zo si a ngantir? Johan. Bible ah Johan pahnih an um si maw, zo deuh si pei? Tinimnak petu Johan a um i, dungthluntu Johan a um i, ti deuh si pei? Dungthluntu Johan. Si maw? Dungthluntu Johan hi Judah Iskariot siar lo dungthluntu dang 11 lakah martar i a thi lomi, tarhun te i a thimi umsun si. Culo cu martar in an thi ṭheh, Jesuh ruangah an thi ṭheh. Hi Johan khal cu Rom cozah in an that tum rero nain Jesuh in a thi a siang lo i a run rero. Siti so in nai 17 sung tla an suang Johan. Belpi in an suang i nai 17 tiang a sinan thi thei lo ruah mangbang ah khan an suah i, cule a thuanthu ahcun thihsi tla an pe ti si. A thi cuang lo. Curuangah netabik ah Patmos tikulh ah thawng an thlak. Leng in rilraw tihal in siseh tiin an ret nain cui Patmos tikulh a umnak ahcun a duh bikmi Bawipa Jesuh in a run umpi i, hmailam i zumlotu pawl hnen i Pathian thinhengnak rapthlak zet rung thleng dingmi pawl le hremhmun pawl siseh, zumtu, Jesuh Khrih zumtu pawl i ruahsan ding, ruahsanmi le hmailam i cang dingmi pawl tla kha Johan nih a rung ruah ciammam. Thupuan bung 1 ihsin bung 22 tiang kha cutin Patmos tikulh ah Bawipa Jesuh in Johan hnenah a rung ruah ciammam a si. Cucun Johan cu umhau lamlam, thih lamlam, a duhdawt zetmi Bawipa thawn an pawlkom aw riangri so cu maw? Cucu hrekkhat in Thupuan hi Bible thawkkhum ah tel lo, Pathian thu si lo, Johan patarfai hmang a si tla an ti i, an khan lem lo. Sinain hihi patarfai mang men a si lo. Johan hnenah phuangtu a um si lo maw? Kan vun siar hnik ding bung 1 cang 1 kha mang men a si lo ti kha maw? Hi thu hi Jesuh Khrih a phuanmi a si. A ra thleng cing dingmi thil kha a siahlawh pawl hnenih langter dingah Pathian in a hnenih a hmuhtermi a si. Cumi cu Khrih in a vancungmi pakhat thlah tahratin a siahlawh Johan hnenih a theitermi a si. Mang men si maw? Si lo. Si lo. Mang men titu cun Pathian thu dodaltu an si. Pathian thu dongtu an si. Zo ih phuanmi a si? Jesuh Khrih a phuanmi a si. A ti si lo maw? A vancungmi pakhat thlah tahratin a siahlawh Johan hnenih a theitermi a si a ti. Cang 2 kan siar sal pei. Cule Johan in a hmuhmi hmuahhmuah cu a sim ṭheh. Pathian hnen ihsin a rami thuthang le Jesuh Khrih ih a langtermi thutak cu Johan in hi bangtuk in a sim. Kha mang men si maw? Si lo. Apocrypha timi nan thei dah maw? Ciampe timi nan thei dah maw? Thei dah. Thei dah maw? Zo pawl nan hmang? Bible kha uk ziat kom si ta. Uk 16. Himi tlunah unau RC pawl cun uk 14, uk 15 betmi an nei. Curuangah Pathian thu nan suimi a si le nannih nan Bible cu kim lo pi mi an ti ringring. Kannih in le Bible lengah uk 15 nan bet a pu nan ṭheh kan ti ṭheu. Annih in kim lo in ti, kannih in nan bet kan ti. Khai uk 15 kha Apocrypha ti nan ko. Cucu ziang ruangah so kan hman lo tuisun i Khristian tam sawn in? Ziang ruangah hi Ciampe uk 15 hi kan hmang lo ti le kan hman lonak san a um. Pathian thawkkhum, Pathian thu a si le si lo tahfung a um i cucu canonicity an ti i Pathian hnen si ra si maw si lo ti cheknak maw tahfung a um. Cumi in an tah tikah uk 66 lawng hi Pathian hnen si a rami thu a si, Pathian thu a si. Cu lo uk 15 hi cu Pathian thu a si lo an ti. Thuanthu ṭha, fimzirhtu, ṭhansonak timi bawmtu thu ṭha zetzet a um ko nain Pathian thu a si lo, Pathian in pekmi aa tel lo ti kha tahfung hmang ta a si. Cucu an tahnak panga ruk lai a um i a pakhatnak ah cun Thukham Hlun i profet neta bik kha zo si? Malaki. Malaki. Thukham Thar i profet hmaisa bik te? Ha? Johan. In himnak petu Johan si. Cu lo maw? Thukham Hlun profet neta bik, Pathian i a biak neta bik mi le Thukham Thar hnu i Pathian i a biak hmaisak bikmi, a thu a phuanter hmaisak bikmi cu Johan si i, cui profet neta bik le profet hmaisa bik karlak ah kum 400 Pathian in mi pakhat hnen hmanh ah a phuang aw lo. Zohman a bia lo, zo hnen hmanh ah thu a sim lo, zo hnen hmanh ah a phuang aw lo. Cutin kum 400 kha Pathian daite'n a um. Curuangah 400 silent years an rak ti hi caan kha. Minung in Pathian aw zohman an thei lo, Pathian khal in zohman a bia lo. A biak neta bikmi cu Malaki si. Cui kum 400 daite a um hnu i a biak hmaisak bikmi cu Johan si. Cumi karlak Pathian in zohman a biak lo caan kum 400 sung i an nganmi si Apocrypha hi. Curuangah Pathian thu a si lo, si lo maw? Pathian zo hnen hmanh ah thu a sim lo i zohman a bia lo. Cumi lai i mifim pawl i an nganmi a si ruangah Pathian fialmi a si lo. Pathian hnen si an nganmi a si lo. Pathian i ngantermi a si lo tiin an rak hlonnak san si pakhatnak. A pahnihnak ah kum zabi second le third century hrawngah tu cu kum 2016 si ko maw? Kum 200 le ti, kum 300 hrawng zumtu hmaisa pawl in cabu an rak khawlkhawmnak innpi inn kha, cabu an rak retkhawmnak kha thil hlun hawltu pawl in an vun hmuh sal tikah zumtu hmaisa pawl i ca nganmi, savun i an rak nganmi cazual tampi an hmu i, cui an hmuhmi pawl ahcun cabu tampi an hmu i, cui cabu tampi lakah Apocrypha pakhat hman a tel lo. Curuangah hi san lai i zumtu pawl khal in an rak hmang lo ti kha a fiang. A pathumnak, Bible uk 66 ngantu pawl in an ngan zik tikah, thu an sim tikah, profet pawl khal in, "Bawipa ih thu cu ka hnenah rung thleng i, Bawipa in hiti na ti," an ti ringring si lo maw? Asinain Apocrypha uk 15 ah, "Bawipa ih thu cu ka hnenah rung thleng i," timi a um lo. "Bawipa in hitin i ti," timi pakhat hman a um lo. Curuangah a ngantu pawl in Bawipa ih hnen si an ngahmi a si lo ti a fiang i, Bawipa ih hnen si an ngahmi thu a sinak phuangtu zohman um lo. Tunah Ezekiel pawl, Isaiah, Jeremiah pawl, profet cauk pawl tla siar uhla, Moses pawl tla, "Bawipa in hiti na ti, Bawipa ih thu ka hnenah rung thleng i," an ti ringring ding si lo maw? Mitu tla kha Thupuan kan siar kha Johan in ziang a ti kha ca 5-nak. Jesuh Khrih in a phuanmi a si, vancungmi thlah tahrat ih Johan hnen ih a langtermi Pathian ih a phuansuahmi a run ti ringring ta kha maw? Pathian hnen si an ngah thu kha an rel ringring. Apocrypha uk 15 ah Bawipa ih hnen ihsi a rami a si, an si thu kha a ngantu zohman in an ngan lo. Curuangah Pathian hnen si an ngahmi thu a si lo. Thuanthu um cia an theihmi par ih mifim pawl in an ngahmi men si ih Pathian thu, Pathian hnen ihsi rami thu a si tiin an ret khan thei lonak si. A palinak ah Jesuh in thu a sim tikah Moses cauk ta a la maw quotation? Dan cauk in cutin a ti, Moses in cutin a ti ti kha Jesuh in a rel maw? Rel. Profet in cutin a ti, Sam in cutin a ti ti a rel maw? Rel. Profet cauk hmuahhmuah kha Jesuh in cutin a ti tiin a thusimnak ah a telh ṭheu. Sinain Apocrypha uk 15 ta ṭongkam kam khat hman Jesuh in a sim sawng lo. A la ve lo. Curuangah Jesuh khal in a hmang lo a si. Hi uk 15 sung ta ṭongkam pakhat hman Jesuh in lakmi a nei lo. Curuangah Jesuh khal in a hmang lo ti hi an hnonnak a si. Cule Apocrypha cianpe ahcun ziangso a awi, mithi thlarau kawh a awi. Asinain hi kan Bible a awi maw? Puithiam hnaṭuannak le dan peksalnak zoh hnik uh. Cuvek mithi thlarau kotu pawl cu that uh, nan ram in dawi uh, a ti kha maw? Saul siangpahrang khal in a uk sungah cuvek mi pawl cu a dawi ciamam kha. Dawi thiam, dawi thiam a hua, mitkher thiam a hua, ṭin zoh a hua. Si lo maw? Sinain Apocrypha cun cumi kha let kha. Curuangah Pathian thu le thu a kalh aw thei maw? Kalh aw thei lo. Pathian thu a kalhmi pohpoh cu Pathian thu a si lo tinak a si. Yo, cumi pawl kha ka run sim duh. Curuangah hitawkah Thupuan kan run siarmi ah Johan in ziang a ti? Jesuh Khrih in a siahhlawh hnen ih a phuanmi a ti a sim hlanah maw? A vancungmi thlah tahrat ih a langtermi Pathian hnen ihsi rung thlengmi a si thu kha Johan in a rel hmaisa rero ta. Ka nan kau lai maw? Kau lai. Thupuan kha a hminsinnak nei pawl in hitin hrilai ten kan hminsin pei maw? Ziangahtile hmun dang kau a ṭul caan ih kan kir lo mi thiamnak dingah tuizan cu Thupuan rori kha kan siar ding. Nan hmu maw? Le cang 3 kan siar sal pei. Hi cabu a siartu le profet thusimmi a theitu le hi cabu sungih a ummi a thluntu pawl cu mi lungawi an si. Ziangahtile hi thu pawl a kimnak tikcu a nai zo. Curuangah mi in patar pa ih mang men an ti ih thupi an ruah lo lai ah Bible in ziang a ti? Pathian thu in hi profet thusimmi a theitu le hi cabu sungih nganmi a thluntu pawl cu mi ziang an si a ti? Mi lungawi an si a ti si. Curuangah zumtu pawl cun hi Thupuan cauk kan siar le Pathian ih a thlenter dingmi pawl kan theihnak in mi lungawi ah in canter ding si. Mi lungawi in siter ding. Le Thupuan kan run siar dingmi pawl hi khuitawk caan ih thil cang ding ti kan run rel hmaisa ding aw. Sun zirtu cun kan thei zo. Tuisun ni hi ziang caan a si ta? Kawhhran caan a si. Kawhhran caan cu ziangtin a cem ding? Rapture in a cem ding si lo maw? Cuih rapture cun zo pawl so a lak ding? Kawhhran caan sungih zumtu thi pawl a thoter ding ih a la so ding. Cule rapture tiang ih a nung laimi pawl thleng ding ih a la so ding. Zumtu lakso a si, rapture timi cu cawiso, lakso tinak maw a si? Hihi rundamnak famkim ti tla in Bible a rel caan a um. Ziangahtile kei cu 93 kum ah sual man thihnak ihsi in rundam ka si zo. Cule ka piangthar ihsin tuisun ni tiangah sual le thlemnak lak ihsin rundam ka si lai rero. Cule sual umnak leiram ihsin Bawipa in sual um nawn lonak hmun ah in run suak lo ding. Cutin sual man thihnak in in run zo, sual le thlemnak lak ihsin in run rero, sual umnak leiram ihsin Bawipa in in run suak leh ding. Cui in run suahnak ding cu kan chia si maw? Cui hnu cu sualnak in ziangtik hman in lai ban nawn lo ding. Rapture um ding si lo maw? Cucu tuizan khalah, thaisun thaizan khalah, hmaizarh hmaithla khal ih thleng thei ringring mi si rapture cu maw? Rapture rung thleng sehla tuizan tla hi zoso piangthar, zoso piangthar hrih lo ti hi ka lo thliah thluh lo si khaw. Rapture thleng sehla rel ṭul lo kan thliah vual mi ding. Hrekkhat cu nan Bible thawn nan tang ding ih thuzirhnak hmun ah nan tang ding. Cabu thawi tangnak, Bible thawi tangnak nan si ding ih, cule Jesuh Khrih neitu pawl cu mit ṭhep kar lo ah in la ko ding. Tuah cun nan kiangah kan um ih nan hna ngamnak in vun lak taktak cun nan thlaṭem in nan vansan dan ding hi maw? Si lo maw? Atu ih piangthar lo khal in nan hna ngam cu nan kiangah kan um lai cu. Kanmah in hmu ih nan hna ngam men. Tunah nan mit hmuah in vun la taktak sehla tu hi nan thlaṭem le nan ningṭih dan ding hi hremnak dang hman a ṭul lo. A cumi thlaṭem le ningṭih hrimhrim in zoso rung itthat thei nawn ding, zoso rawl ei kha thaw te rung um nawn ding si lo maw? Leitlun a buai dan ding ih vanzam paziat meng an tla ding. A mawngtu piangthar an tampi ding si khaw. Motor accident hi ziangtluk in a tam ding. Mi piangthar motor mawng hmuahhmuah kha laksak an si ding si khaw. Accident bumbo ding si ko, highway ah, zinte zinte ah. Zung hnaṭuan ziang mi paziat meng piangthar an um ding, laksak an si ding si khaw. Si lo maw? Feh tlang, ei tlang, hnaṭuan tlang, zumtu pawl laksak an si ding si khaw. Company ah setṭhing mi piangthar an um a si le laksak si ding, setṭhing cu um nawn lo. 911 a busy dan ding hi, palik piangthar lo an buai dan ding hi. Cutawkah accident, cutawkah accident, leitlun pumpuluk hi accident a khat ding, motor accident, bike accident, vanzam accident a khat ding. Leitlun hi ziangtluk in a buai ding rapture ah hin si lo maw? Zumtu pawl cu laksak si ding, zum lotu cu cutawk ihsin buai an thok ding, thinphan an thok ding. Cumi si rapture thleng ding, rapture thleng ah ziangso um ding? Kum 7 harsatnak a um ding nain kum 3 le hrek hmaisa lam cu misual ralpa kha daihnak siangpahrang vekin a um aw tir lawk ding ih leitlun ah daihnak a thlenter lawk ding. Asinain a phoh pian ding ih amah kha mikip ih biak dingin thu a pe ding ih Jerusalem ah amah a to ding, a zukṭung tla ret ding. Cucu thil fihnung tuksumza timi cu si. Daniel khal ih rak sim ciami kha. Cule veten Israel mi pawl cu kan rak thahmi deuh kha Messiah a si. Hi pa cu Messiah a si ual lo. Mi hrokkhawl pa, Jesuh Khrih dodaltu a si si an ti ding ih, misual ralpa a si si an ti ding ih, cule cu pa in Israel mi pawl kha hrem ciammam ding. Cucu Pathian a siang, ziangahtile Jesuh Khrih thisen an rak lonter ruangah, mawh nei lo an rak thah ruangah. Cule 144,000 pawl kha Thuthang ṭha sim ṭuan um ding. 144,000 pawl kha. Cu pawl ih thusimmi kha Gentile lak ihsin zumtu ziangmawzet te an um ding. Thawngtlak an tuar ding, vuakvelh an tuar ding, thah an tuar ding. Hitawk kum 7 harsatnak sungah cun kum 3 le hrek netatu ah cun harsatnak maksak si thleng ding, thihnak maksak thleng ding, mangṭam a thleng ding, ralpi a thleng ding, bulhnat a thleng ding, van ih arsi pawl tla kha an ṭil ding a timi pawl kha hitawk ah a si. Jesuh in ka rat sal a nai a si le ling a hnin ding, mangṭam ral a um ding a ti kha tuihsun ih ummi pawl a rel duhmi a si lo. Hi caan ih ummi pawl a rel duhnak a si. Asinain tuihsun ih kan ton reromi in hi caan hi a nai a si ti cu an langter ve ko ding e. Hi caan ih mangṭam cu global si ding, leitlun huap. Raldonak khal leitlun huap, natsia khal leitlun huap a si ding. Hi Cule hi kum 7000 salnak ahcun an paisa hmanmi ah khan ziang so si ding, 666 si ding. Tunah ready ṭhepṭhep zo. Salt Lake City khua khalah 666 timi ziang lo ti um zo si lo maw? Lehnak vek phun maw, ziang ziang maw a um zo tunah hin. Thessalon cakuat kan siar kha, misual ralpa cu a tiar aw ṭhepṭhep zo a ti kha. A ralring ṭhepṭhep zo, a thukten hna ṭuan rero zo. Sinan dawnkhamtu a um ruangah a cangvai thei hrih lo. Cui dawnkhamtu cu zumtu nangmah le keimah kan si. Kannih in lah veve tein dawnkhamtu um nawn lo a rung lang khang ding, hna ṭuan khang ding, leitlun hi a uk ding si. Curuangah 660 kha Social Security ah hmang ding. Mikip ṭhingnak ah 666 a hmang ding. Himi tazik nei lo cu zianghman an zuar thei lo ding, zianghman an lei thei lo ding. Leitlun pumpuluk in himi kha an hmang ding si. Sinan 144,000 pawl cun an hmang lo ding ih, an thusimmi cohlangtu pawl cun hi sahrang nambat hi an let ṭhan lo ding. Cu pawl cu cozah dodaltu an si ding ih, khual le hrem le thah an tuar rero ding. Hi caan ahcun maw, 666 kha ti tawkah sawnga na si ding. An cal le an banah le kawngah tel maw? Tel lo. An cal le an banah si lo maw? Hmuh a theih ding. An lo zo ding ih cal ah zianghman um lo cu, ai, hi cu cozah dodaltu si ual an ti ding, an lo kai lo li ding zongah an lo ret ding. Cucun cozah dodaltu nan si ding tikah cun thah nan tuar ding, thawngthlak nan tuar ding si lo maw? Curuangah hiti ram thuthang ṭha an simmi cohlangtu pawl cu khuasung ah an um ngam lo ding. Ziangahtile kha rinlopi ah siatralnak a thleng ding ih, cutikah cun inn tlun ih a ummi pawl kha an puan tom la dingah inn hnuai ah tlung ta hna seh. Lo ih a ummi pawl kha inn sungah tlung ta hna seh. Cuih caan ah cun naupai nupinu pawl le nauno neitu pawl hrangah ziangtluk in a harsa ding a ti kha maw? Cuih caan cu thlatang le khuasik caan Sabbath ni ngelcel ih a can lonak dingah thla cam uh tla ti kha. Ziangahtile cuih order a suah le vete cun cumi let ṭhan duh lotu pawl cu khual, hrem, hawl, thah an tong ding ruangah khuasungah mi hmuah an um ngam lo ding. Hramlak kah an rel a ṭul ding, an thih hlan lo kha. Hi kum 7 a cem hlan lo kha maw? An ret, an tlan, an zuar a ṭul ding. Cucu si. Curuangah tui kan run siar dingmi cu hitawk kum 7 harsatnak hi kum 3 le hrek neta deuh tu kha maw? Cuih harsatnak ngaingai thil cang ding pawl kha Thupuan bung 6 in bung 18 tiang tuizan ah kan siar dingmi si. Thupuan bung 1 cun Bawipa in Johan hnenah a phuanmi pawl, Johan in a thuphuanmi hi Bawipa hnen ihsi a comi a si zia kha a rel. Bung 2 le bung 3 ahcun leitlun ih kawhhran pasarih a ummi pawl, a hleice in Asia ih kawhhran pasarih a ummi pawl, Asian kawhhran pasarih pawl hnen ih thucah pawl si. Kawhhran a ti tikah cun vanlam maw, leilam si? Leilam si lo maw? Leilung tlun ih kawhhran a ummi pasarih pawl hnenah Jesuh in thu a sim. Cule bung 4 a hung si tikah kan siar pei, bung 4 cang 1. Cuih hnuah ka hun zoh ih langnak dang ka hmu sal ih vancung ah sangka a ong awmi pakhat ka hmu. Bung 4 kha khuilam thil cangmi si thlang? Vanlam thil cangmi si thlang. Bung 1 cu a hnen ih Bawipa ih thu rung thlengmi ti aw. Bung 2 le bung 3 cu leilung tlun ih kawhhran pawl hnen ih thusimmi a si. Bung 4 a hung si cun leilam zoh nawn loin khuilam a zoh? Vanlam a hun zoh ih vanlam ih thil cangmi a hun hmu thlang a si. Curuangah Johan in, "Cuih hnuah ka hun zoh ih," a ti ih tlunlam ih thil cangmi a hun hmu. Kan siar pei uh. Cule a hmaisa ih ka theimi tawtawrawt bangtuk in a ringmi aw kha ka thei ih, "Hitawk ah hung awla himi tleh in a ra thleng dingmi ka lo hmuh ding," tiah cuih aw cun a ti. Cule Thlarau in hmakhatte ah i zir. Vancung ah cun bawi tokham pakhat a um ih, cuih tokham parah mi pakhat a to. A mithmai cu a fingmi jasper lungmankhung le a senmi karnelian lungmankhung bangtuk in a tleu. A bawi tokham kiangkap cu a fingmi emerald lungmankhung bangtuk vangro in a kulh. A bawi tokham kimvel ah a dang bawi tokham 24 an um ih, cuih tokham parah puan var a sinmi le sui lukhuh a khumtu upa 24 an to. A tawk rih seh. Cang 8nak in kan run siar pei, cuih upa pawl in ziangtin kha an thangṭhat ti kha. Thilnung pali cu thla paruk ciar an nei ih, cuih thla cu a sunglam a lenglam in mit in an khat ṭheh. Sun le zan cat loin hla an sak ih, Thianghlim, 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 ziangkimtithei Bawipa Pathian, a rak um zomi, hmailam khalah a um lai dingmi a si, tiah an sak. Cuih sin a rung suk vivo ih, tlunlam ih thil a hmuhmi ti aw. Cule cang 5, bung 5, cang 1 kan vun thawk sal pei. Bawi tokham parih a tomi in cazual pakhat a vorhlam kut in a ken kha ka hmu. Cuih cazual. Bawi tokham kha khui ah a hmu, lei ah maw van ah? Van. Van ah a hmu. Cule cuih bawi tokham ih a totu pa cu zo si pei? Zo si pei? Bawi tokham parih totu cu zo si pei? Bung 5 ih a relmi kha. Kha kan vun siar ding aw, cule a fiang ding. Cang 2nak. Cule vancungmi pakhat a cak zetmi ka hmu ih, aw ring zetin, hi tazik khenmi siatbal tahratin cazual ong dingah a tlakmi zoso a um, tiah a au. Asinain cuih cazual ong tahratin a sung a zoh theitu vancung ah siseh, leitlun ah siseh, leinuai khalah siseh, zohman an um lo. Cutiin cazual a ongtu ding tlak le a sung a zohtu ding tlak zohman an um lo ka hmuh tikah napi in ka ṭap. Cutikah upa pakhat in, "Ṭap hlah, zoh ding, Jesuh, sorry, kiosa ih kawhmi David ih tefa misunglawi ti ih kawhmi cu nehtu a si zo ih, tazik pasarih cu a siatter ding ih cazual cu a ong ding," tiah i ti. Vancungmi ih ve Johan ih a hmuhmi kha ziang si ta? Ziang si ta hmuhmi kha? Cazual a hmu si lo maw? Cazual a hmu. Cule tazik pasarih in an khenmi si cazual cu. A sungah cangan a um ti a thei. Sinan ziang thuhla a ngan aw ti kha a thei lo Johan in. Curuangah hi ca poimawh tazik pasarih khenmi cu a sungah cangan a um fawn si, thei a duh si, zo a ong theitu ding, tazik pasarih siatbal ih phoihter ti ongtu ding zo so a ti a hawl rero ih a ongtu ding tla van ah le lei ah le lei tang ah zohman an um lo. Curuangah Johan cu napi in ka ṭap a ti. A ongtu ding tlak zohman um lo ruangah napi in ka ṭap. Culai ah vancungmi pakhat in ziang a ti? Johan hnenah ṭap hlah aw. Hi cazual le tazik pasarih khenmi a siat ih a siatsuah ih a ong theitu ding, cazual a pharh theitu ding, a sung ih cangan zoh theitu ding mi pakhat a um a si a ti. Cucu zo a si? Jesuh, Jesuh kan ti theinak ziangtin David ih tefa nehtu a si zomi a ti, Jesuh ih thawhsal hnu si maw? Nehtu a si zomi. Cule ziang a ti? Jesuh a si ding kan ti theinak. David ih tefa nehtu a si zomi a ti. Cuih tlunah kha vun zoh, vun zoh nan Bible. Ziangtin Jesuh a si ding kan ti theinak tete kan sirhsan theimi um lai maw? Misunglawi ti kawhmi, kiosa ti kawhmi ti tla nan ti si lo maw? Aw, cucun Jesuh a si ti a fiang. Cuih Jesuh Khrih cun tazik pasarih cu a phoih thei ih a sungah ziang a ngan aw ti kha a zoh thei a si a ti. Cucu hinah hin kan hmu. Cuih tazik ah cun ziang so ngan aw, ziangmi thu pawl a um ti kha kan vun zoh pei aw. Nan kau lai maw? Kau lai. Bung 5, Cule cang 9nak kan vun siar ta pei uh. Tacik phoih theitu tuufa an ziang ti ding, an thangṭhatnak hla a si maw? Na kar an sak ih nangmah cu cazual latu dingah le tacik phoihtu dingah na tlak a si. Ziangahtile thahnak na tuar zo ih na thihnak thawngin phunkip, hnamkip le ṭongtin tintin ihsin mi tampi Pathian hrangah na lei zo a si. Jesuh ti a fiang ti aw. Jesuh ti a fiang tuk zo. Cule cang 10nak te. Kan Pathian riantu dingah puithiam phun le siangpahrang uknak ah annih cu na tuah zo ih annih in leitlun an uk ding, tiah an ti. Ti kha tacik pasarih phoih theitu ding a hawl ih zohman an um lo. Sinain Pathian Fapa Jesuh Khrih thihnak nehtu in a phoih thei a si. Vancungmi in phoih theitu a um, cuvek mi a um tiah an sim ih cumi in a phoih a si. Cule kha kan vun zoh ding. Kan ta maw? Bung 6 cang 1 kan vun siar tlang pei. Tacik paruk a phoih timi kha maw? Pasarih ti aw tacik kha. Aw, pasarih a si nain paruk a phoih thu kha hinah rel. Pasarih a phoihnak cu dunglam ah, a pasarihnak cu dunglam ah rel ding. Le tacik pasarih sung ih paruk a phoihmi ah ziang ziang a cang timi kha kan siar pei. Cule Tuufa in tacik pasarih lakah pakhat a phoih kha ka hmu ih, thilnung pali lak ih pakhat in a aw khuari thawm bangin, "Ra," tiah a ti ka thei. Ka zoh ih rangrang pakhat ka hmu. A par ih a totu cun li pakhat a keng ih bawi lukhuh khal an pek. Mi nehtu in neh ding ih a feh bangin a feh. Tacik pakhat an phoihnak ah rang kha ziangtin a um? Rang, rang pakhat par ih. Rang, rang, rang si lo maw? Kha kha zo si pei rang rang totu kha. Si, zo si pei. Ka zoh ih rang rang pakhat ka hmu, a par ih a totu cun li pakhat a keng ih bawi lukhuh khal an pek. Mi nehtu in neh ding ih a feh bangin a feh a ti, zo si pei. Ziang ruah Jesuh nan ti thei? Nehtu a ti ruangah. Hitawk ih rang rang a timi kha Antichrist a si. Jesuh si lo. Asinain Thupuan bung 19 ih van ralkap khawi a rungmi rang rang totu cu Jesuh Khrih a si. Second cang si. Hitawk ih rang rang a timi cu kum 7 harsatnak phuan puai tuahtu ding pa Antichrist a si. Ziang thawn, ziang tiang a lang hmaisa bik? Rang. Rang rang tam in si lo maw? Rang rang cun ziang so rel duh? Nehtu. Daihnak. Si a rel. Cule li a keng a ti si lo maw? Asinain ziang so tel lo? Li cu thal sainak li kha. Kan thei maw? Li. Kha li si, thal. Kan thei maw? Thei thlang. Ziang ti berang kan. Li a keng ih cule ziang so tel lo? Thalfang tel lo si lo maw? Curuangah nehtu in mi neh ding ih a feh bangin a ti hi. Cucu a huham cahnak khawi leitlun dai ko a tuahnak ding kha si. Leitlun pumpuluk dai ko a tuah ding, mangbangza tuah theinak in. Asinain zohman a tuah mawh lo ding ziah tile thalfang a tel lo. Li lawng si a ken. Thalfang a tel lo ruah tuah mawknak um lo ding. Cucun kum 3 le hrek daihnak thawn a uk lawk ding kha. Daihnak siangpahrang vekin rang rang to in a ra famte. Daihnak kengtu daihnak siangpahrang vekin a ra. Cucu kum 7 ih kum 3 le hrek Antichrist ih daihnak a tuah lawk dingmi kha maw? Cumi a relmi si. Nan theithiam ko ni kan vun siar kei. Cule hihi kum 7 harsatnak a thawh dan ding ho kha maw, a thawhnak ding. Cang 3nak kan siar pei. Cule Tuufa in tacik pahnihnak a poi ih thilnung pahnihnak in ra a ti kha ka thei. Rang dang pakhat a ra suak ih rang sen a si. A par ih a totu hnenah leilung tlunah pakhat le pakhat thah awknak ral thok dingin thu an pek. Ralnam tumpi khat an pek. Cule Rang ziangmi kha ral ti? Rang sen. Cumi cun ziang so rel duh? Ral awknak. Buainak. Ral. A si lo le. Ral donak si lo maw? Doawknak a rel si. A Bible ah a fiang maw? A par ih a totu hnenah leilung tlunah pakhat le pakhat thah awknak ral thok dingin thu an pek. Ralnam tumpi khat an pek, a ti tio. Curuangah ral donak le thah awknak a um ding a si cu. Cumi thleng ding kha rang sen tiin Pathian in a hmuhter. Kan vun siar bet pei a tang. Aw, cang 5. Cule Tuufa in tacik pathumnak a poi ih thilnung pathumnak in ra a ti ka thei. Ka zoh ih rang dum pakhat ka hmu. A par ih a totu in cuaithlainak zahzu pakhat a kut in a keng. Thilnung palinak ihsin aw bangtuk thawng ka thei ih, ni khat lawhman ah sangvut pawng khat, ni khat lawhman ah barli pawng thum, asinain olive thingkung le sabit hmuan cu siatsuah hlah, a ti. Rang dum in ziang a sim duh? Thil cang ding a rel cih kha. Ziang a rel duh? Paam. Si lo maw? Hi rang dum timi in paam thleng ding a sim si. Ziangahtile thilnung pali lakah aw bangtuk thawng ka thei, ni khat hlawhman ah sangvut pawng khat, ni khat hlawhman ah barli pawng thum a ti si lo maw? Mangṭam thleng dingmi kha a sim duhmi si. Hitawk caan ahcun pacang ṭha in sun ni hlawh hna a ṭuan ih a ngahmi cu a mai khop lawng si ding. Nupi fate nei in nupi fate hrangah hlawh thei nawn lo ding. A mai khop lawng a ṭuan theitu in a ngah ding. Cucu ziangtluk in mangṭam si zo, si lo maw? Cule ral donak a um tikah hna hman an ṭuan thei lo ding. Cutin mangṭam a thleng ding. Hitawk hi mangṭam ih ziang vek mangṭam a thleng ding ti kha Isaiah ah a rel ih kan zoh hnik pei uh, Isaiah. Isaiah bung 9 cang 19nak. Isaiah bung 9 cang 19. Hi mangṭam thleng ding kha prophet Isaiah khan in a rak sim. Cang 19 in cang 20 tiang. Kan hmu maw? Kan siar tlang pei, cang 19 le 20. Cungnungbik Bawipa a thin a heng ruangah, a thinhengnak cu an ram sungah meisa bangin a kang ih, minung pawl cu tihmi thil vek ah an cang. Zokhal vah hramhlir ah an nung. Unau dontu pakhat hman an um lo. Rawl an hmuhmi pohpoh cu an zon hnawh ih an ei. Asinain an rilrawn a reh cuang lo. An sungsuak an fate tiang in an ei. Hitawk ih rung thleng dingmi si. Hi vek hi Isaiah san lai ah a thleng ve lomi a um. Cule hitawk ah Pathian thinhengnak ni kum 7 sannak sung khalah mangṭampi ah cuih tikcu cu thleng lai ding. An sungsuak fate sa an ei lai ding. Cule an fate sa a cem in, Mizo ah tla cun mikip in an vorhlam ban tit an ei ding ih, cuih sin an kehlam ban tit tla an ei ding timi rori in a um si. Cucu hitawk ih mangṭam tlung dingmi si. Hinah Thupuan ah kan vun siar leh vivo ding khami fiangtertu le betkawmtu pawl. Thupuan bung 6 kha kan vun kau sal pei. Mangṭam a tlung ding nain olive thingkung le sabit hmuan cu siatsuah hlah ti tio. Ziang ruangah olive le sabit siatsuah hlah ti le olive timi cu hriak a si. Bible san lai olive hi phun thum lai ah an rak hmang. Sia an hmang, cule rimthaw rawi ah an hmang. Cuih sin meifar vannak ah an hmang. Tu vekin electric a um lo, maw, khuahlan cu far vannak ah an hmang. Curuangah tuisun ni ih datsi diesel kan timi vek a si tawk ih olive a timi cu maw, khuahlan lai ih an rak hmannak ah, meifar vannak ah, sapiak ah. Cule sabit a timi cun rit theihnak a relmi si ih, nomnak rit theihnak pawl kha olive le sabit hmuan cu siatsuah hlah tiin an hai lai ding ruangah sim. Kan vun siar hrih nek ding cang 7nak in. Tuufa in tacik palinak a poi ih, thinlung palinak in ra a ti kha ka thei. Ka zoh ih rang a tisa rangmi pakhat ka hmu. A parih a totu cu a hmin ah thihnak a si. Hell in a dunglam naite ihsin a thlun. Anmah tla cu leilung mi ih ṭhenli ṭhenkhat kha raldonak, paamnak, natnak le sahrang ih tuahmawhnak in thah dingah thupekmi an si. Rang ziang vek a ra? Rang ram. Rang. Rang. Ram. Ram si lo maw? Cucun ziang so rel duh? Thihnak thleng ding a rel duh si. Cuih rang a tisa a rammi ti cu mithi taksa vek famte maw? Thi um lo a rammi a si ih, a dungin ziang in a thlun? Mei hell. Thihnak hell in a thlun a ti. Curuangah thah awknak nasa zet, thihnak nasa zet a thleng ding ih, cule hell in a thlun a ti a si kha, cumi cu hitawk ah a thleng lai ding. Ziang ti vekin an thi ding ti le, raldonak in an thi ding, paamnak in an thi ding, natnak le sahrang pawl in an thi ding a ti. Cang 9nak kan vun siar hrih pei. Cule tacik panganak a poi. Pathian thu an sim ruangah le rintlak zetin an phuan ngam ruangih thah a tongtu pawl ih thlarau cu biakṭheng hnuai ah ka hmu. Ring zetin an au ih, a thianghlimmi le a dikmi Cungnungbik Bawipa, leilung tlun minung kan thisen a luantertu pawl hi ziangtik tiang so phuba la lo le hrem loin na zuah ding, an ti. Khakha phu tawk ih thi pawl an si pei. Kum 7. Bawipa, ziangtik tiang so kan thisen luantertu pawl phuba la lo in a um hrih ding titu kha soi thlarau pawl an si pei, ziangtik caan ih thi pawl an si pei. Aw, kum 7 sung ih 144000 pawl ih thusimmi cohlang ih lutan vantan thah a tuartu pawl martar thlarau pawl si. Cumi cun Bawipa an hun ko ih, Cungnungbik Pathian an hun ko ih, ziangtik tiang so kan thisen luantertu pawl phuba la lo in a um hrih ding an ti si lo maw? Phuba la thlang aw, hrem ve thlang aw tiin martar thlarau pawl in Pathian an hun ko thlang a si. Cutikah ziang a ti kha Bawipa in cang 11. Annih pawl cu puan rang pakhat ciar pek an si ih, nanmah bangin thah a tuar dingmi nan unau le nan siahlawhpi pawl an kim hlan lo caan malte sung cawl hrih uh, tiah an sim. Ayo, Bawipa kan rem a si cu. Nanmah vek ih thah a tuartu ding nan siahlawhpi pawl, a thi dingmi pawl an kim ṭheh hlan lo caan malte sung hngak hrih uh, tiah Bawipa kan rem a si cu. Phuba la thlang aw, phuba la thlang aw, tiin an au si ko maw? Bawipa in nanmah vek ih thah a tuartu ding an kim thluh hrih lo, malte in hngak hrih uh, tiah a hnem hai si. Cule kha kan vun siar ding cang 12 in. Cule Tuufa in tacik paruknak a poi khi ka hmu. Nasa zetin ling a lin ih ni cu puansia dum vekin a dum ih thlapi cu thisen bangin a sen ṭheh. Cule a arsi tla cu thlipi in theikuh a semthlak vekin leilung ah an tla. Van cu cazual vekin a zual aw hlo ih tlang le tikulh hmuahhmuah cu an umnak hmun ihsin an thawn ṭheh. Cule kan siar peh ding. Cule leilung tlun siangpahrang pawl le ram uktu pawl le ralbawi pawl, milian le thuneitu pawl le midang hmuahhmuah, sal le miluat thawn lungkua sung le tlangpar lungpuk hnuai ah an rel. Tlang le lungpi pawl hnenah, "In nen uhla, bawi tokham ih a totu mithmai le Tuufa thinhengnak ihsin in thup hram uh. An thinhengnak a thlen ni tuksum zan ih a thleng zo ih zoso a tuar thei ding?" tiah an au. An au thiam zo si cu a rak khah dan ding hi si lo maw? A pekte ahcun daihnak siangpahrang vekin a ra awter law, a ti hai cu mi hrokhrawl pa cu. Cule ka mi zuk nan bia ding, a bia lo lo cu thah ṭheh nan si ding. Nanmah le Pathian hnen ih nan thawi awknak hmuahhmuah nan cawl thlang pei. 666 nambat nan hmang ding. Na vun suah dur do cun Israel mi pawl an sual an sim ih Pathian lam an hoi ding, Antichrist an dodal thlang ding. 144,000 thuthang ṭha an sim ding. Cumi thi ngam ih cohlang duhtu an um ding ih, cumi ihsi cun thah awknak, hrem awknak, thisen luannak kha nasa tuk a um thlang ding. Cumi duh le duh lo kha maw, do awknak nasa tuk a um ding. Cule rangdum timi cun mangṭam nasa tuk a thleng thlang, ralpi a thlen cun ziang a thlun ringring, mangṭam in a thlun ringring si. Mangṭam nasa zet a thleng ding. Mikip in an fate sa tiang an ei thlang ding si. Cuihsin an kiangkap ih ummi rawl kha an zon hnawh ding. Cumi zon hnawh ding a um lo tikah cun an fate sa an ei ding. Cuih fate sa a cem cun an taksa khi an ei thei tawk an ei ding. Cule a rammi rang a timi cun thihnak nasa zet a thleng ding. Naksia in, paam in, ral in, sahrang in, a ti naksia rung, thihnak rung thleng ciamam ding a si lo maw? Cumi kha a thleng dingmi a si. Cule kha kan vun zoh hrih hnik ding. Bung 7-nak, Israel mi 144,000 timi kha maw? Hi kum 7 harsatnak hi lam thuthang ṭha simtu ding ih Pathian a thlahmi pawl an si. 144,000 pawl kum 7 harsatnak hi cumi lak ih thuthang ṭha simtu ding pawl si. Kan siar tlang pei. Cuih hnuah leilung ki li ah a dingmi vancungmi pali ka hmu. Cuih vancungmi pali in leilung parah le tifinriat ah le thingkung ah thlipi hrang lo dingin an kham. Nisuah lam ihsin a nungmi Pathian ih hminsinnak cacik a khengtu a hung suah khi ka hmu. Pathian in leilung le tifinriat siatsuah theinak thu a pekmi vancungmi pali kha aw ring zet in a hei ko. Vancungmi cun kan Pathian ih siahhlawh pawl an cal ih hminsinnak cacik khen an si ṭheh hlan ahcun leilung cu ṭheh hlah uh, tiah a ti. Kum 7 harsatnak ah cacik hminsinnak phun hnih a um ding. Cucu ziang le ziang a si? Hminsinnak phun hnih a um ding. Hminsinnak phun khat cu Antichrist in a milai pawl a hminsinnak a si ih, 666 a si. Cule hminsinnak pakhat te, Bawipa Pathian in a milai pawl, amah zumtu pawl a hminsinnak a si ih, ziangvek nambar ti kan thei lo, ziangvek ih hminsinnak ti kan thei lo, Bible a rel lo ruangah. Sinan tu ah kan vun siar ti aw. Ziang a ti kha, kan Pathian ih siahhlawh pawl an cal ih hminsinnak tacik khen an si hlan ahcun leilung le tifinriat thingkung pawl cu siatsuah hrih hlah uh a ti ruangah Pathian in amah zumtu a minung pawl kha hminsin dan te a nei ve ding. Tuihsun ah teh Pathian in in hminsin maw zumtu pawl? Ziang in in hminsin? Thlarau Thianghlim in tacik in khen ih in hminsin si, si lo maw? Hi caan khalah hin minung ih hmuh theih hminsinnak maw, Pathian lawng ih theithiam theimi hminsinnak si maw? Pathian in a minung pawl hminsinnak khen ding. Cule Antichrist ih hminsinnak cu 666 a si ih hmuh theih theih thei tuah lo si ding ti kha maw? Hminsinnak kha pahnih a um. Pathian ih a minung pawl hminsinnak le Antichrist in a milai pawl a hminsinnak a si. Le hitawk ih 144,000 pawl, Jehovah Witness, Jehovah ih teti pawl kha zo pawl an si ti kan siar pei. Cang 4nak in. Cule Pathian hminsinnak tacik in an cal ih khen ciami pawl cu 144,000 an si, tiah in sim. Cumi cu Israel miphun 12 sungin an si. Judah hrin in 12,000, Reuben hrin in 12,000, Gad hrin in 12,000, Asher hrin in 12,000, Naftali hrin in 12,000, Manasseh hrin in 12,000, Simeon hrin in 12,000, Levi hrin in 12,000, Issakhar hrin in 12,000, Zebulun hrin in 12,000, Josef hrin in 12,000, Benjamin hrin in 12,000 an si. Zentail a ngah maw? Ngah lo. Ngah lo. Tedim le Hakha, Falam mi Mizo a ngah maw? Ngah lo. Ngah lo. Curuangah tuihsun ih Jehovah Witness ka si ti ih ram thuthang ṭha sim awter pawl kha cu nungak an si. A ṭha ve ko, sual sim lo ih Pathian lam hoi dingmi an sim cu. Asinain hi 144,000 Pathian a thlah dingmi pawl an si lo. Hi a thlah dingmi pawl cu Israel miphun 12 sung ihsi lawng si. Hrin khat ihsin 12,000, 12,000 si lo maw? Bible ah fiang tuk in a ngan si. Hi pawl hi si Jehovah Witness timi cu maw? Le a hnuai ah siar cawk lo mirunpi ti kha kum 7 harsatnak sungin mi piangthar pawl an si. Kum 7 harsatnak piantharnak a um ding. Asinain tuihsun ni ih thuthang ṭha thei zo hrangah cun piantharnak a um nawn lo. Chance an nei nawn lo. Rapture tiang ih thuthang ṭha voi khat hman thei ti lo pawl kha lawngah chance an nei ding. Cu pawl lawng an piangthar thei ding ti kha maw? Le kan vun siar pei. Cuih hnuah ka vun zoh ih a ti ai hui ta. Thupuan bung 1nak kha Bawipa ih hnen ihsi thu a don thu a rel tio. Bung 2 le bung 3 kha leitlun ih kawhhran pasarih hnen ih thu a sim thu. Bung 4nak ah khuitawk ih thil cang a hmu? Van thil cang a hmu. Cuihsin bung 4 le bung 5 kha vanlam ih thil cangmi a hmumi si maw? Cule bung 6 te kha khuitawk ih thil cangmi si? Bung 6 le bung 7 cang 8 tiang kha khuitawk ih thil cangmi si? Leilam ih thil cangmi si lala si lo maw? Mangṭam thleng ding, raldonak thleng ding, thihnak thleng dingmi le tetti 144,000 pawl ih thusim dingmi leitlun ih thil cang ding a sim. Cule bung 7 cang 8nak ihsin ziang a ti kha, cuih hnuah ka hun zoh ih a ti ih tlunlam ih thil cangmi a hun hmu lala. Kan siar tlang pei. Cuih hnuah ka hun zoh ih mipi tam zet ka hmu. Zohman ih siar cawk lo mirunpi an si. Annih cu phun kip, hnam kip le hrin kip, ṭong kip ihsin a rami an si ih bawi tokham le Tuufa hmaiah an ding. Puan rang an hruk ih an kut in thulfaunak an keng fingfing. Rundamnak cu bawi tokham parih a totu kan Pathian le Tuufa hnen ihsin a ra, tiah ring zetin an au. Vancungmi hmuahhmuah cu bawi tokham le upa pawl le thilnung pali kimvel ah an ding. Bawi tokham hmaiah an bok ih Pathian an biak. Amen. Thangṭhatnak, sunlawinak, fimnak, lungawinak, upatnak, huham le cahnak cu kumkhua in kan Pathian ta si ko seh. Amen, tiah an ti. Malte kha, kha hrin kip, hnam kip, phun kip, ṭong kip a timi pawl kha mi piangthar martar thi pawl an si maw? Kum 7 harsatnak ah. Curuangah Israel mi siar lo, Gentile mi lakin cohlangtu mi piangthar an um ve ti kha hrin kip, ṭong kip a timi in a fiangter. Yo. Gentile mi piangthar an um ve ding tiah fiangter. Cumi pawl in Pathian an thangṭhat. Cule cang 14 in kan siar tlang hi pei. Bawipa, ka thei lo, nang na thei sawn ding, tiah ka ti. Cule anih in, pahnih lakih pakhat in, "Hi puan rang a sintu pawl hi zoso an si, khuitawk in so an ra?" tiah i sut. "Bawipa, ka thei lo, nang na thei sawn ding," tiah ka ti. Cule anih in, "Himi pawl cu hremnak nasa zet sung ihsin himdam in a ra suakmi an si. An puan cu Tuufa thisen sungah an sawp ih an varter zo." Kha, khuitawk caan ih zumtu pawl an si kha, hi puan rang sin pawl kha. Kum sarih harsatnak sung ih zumtu pawl an si. Ziangtin cumi kan ti thei? Vancungmi in Johan hnenah, "Hi pawl hi zoso an si?" tiah sut ti aw. Cule Johan in ziang a ti? Ka thei lo. "Ka thei lo, Bawipa, nangmah in na thei sawn ding," a ti. Cule vancungmi in a vun sim ih, "Hi pawl cu hremnak nasa zet sung ihsi in himdamte a ra suakmi pawl an si. Rundamnak a comi pawl an si. An puan cu Tuufa thisen ah an sawp," a ti si lo maw? "An varter zo," a ti si. Kum sarih harsatnak sung ihsi Bawipa ih rundamnak cotu pawl an si. Cule kan vun siar pei kha khuitawk kan thleng? 15. 15, siar uhsi. Curuangah Pathian in bawi tokham hmaiah an ding ih biakinn sungah a hnaṭuan cu a sun a zan in an ṭuan. Bawi tokham parih a totu in a umpi ding ih cuih a umpinak cu an himnak a si ding. An ril a rawng nawn lo ding ih an ti khal a hal nawn lo ding. Ni in an ling hai lo ding ih vansang lam thawsat khal an tuar lo ding. Ziangahtile bawi tokham laifang ih a ummi Tuufa cu anmah khaltu a si ding ih nunnak petu cerhti umnak ah a hruai hai ding. Cule an mitthli hmuahhmuah cu Pathian in a nulsak ṭheh ding a si, tiah a ti. Kum sarih harsatnak ah rilrawn sakah an tuar ding si lo maw? Cuihsin mitthli tlak riahsiatnak nasa tuk an tuar ding. Hrem le vuak an tuar ding. Cu pawl cu Bawipa in a hnem hai ding. An ril a rawng nawn lo ding. Bawipa ih hnenah an thleng zo. An ti khal a hal nawn lo ding, a ti si kha. An mitthli cu Pathian in a hnulsak ding a si, a ti si. Kha hin. Cule kha bung riatnak kan vun siar hrih ding. Hminsinnak paruk kan siar ṭheh zo ti aw. Tu hminsinnak a pasarihnak an vun poi ih ziang a cang ti kha kan siar pei uh. Tuufa in cacik pasarihnak a phoih tikah vancung ah nazi hrek sung hrawng thawthang zianghman um loin a dai ṭhepṭhep. Cule Pathian hmai ih a dingtu vancungmi pasarih kha ka hmu ih an hnenah tawtawrawt pasarih an pek. A dang vancungmi pakhat rimhmui urnak kheng a kengtu a ra ih biakṭheng kiangah a ding. Pathian minung pawl ih thlacamnak thawn pek cih dingah le bawi tokham hmai ih a dingmi sui biakṭheng parih pe dingah cuih vancungmi hnenah cun rimhmui tampi an pek. Pathian hmai a dingtu vancungmi ih kut ihsin rimhmui urnak meikhu cu Pathian minung pawl ih thlacamnak thawn an kai. Cule vancungmi in rimhmui urnak cu a lak ih biakṭheng ih meisa vang thawn a khahter hnuah leilung ah a thlon. Cuve tein khua a ri, ṭek a tla, nimthla a kau ih ling a hnin. Cacik pasarihnak an phoih tikah ziang a cang tile hi thil pawl kha a rung cang ti aw. A rung cang ih tawtawrawt pasarih an tum. Curuangah cacik pasarihnak cu ziang a si tile tawtawrawt pasarih tumnak ding hrangih phuanpuai tuahnak vek a si. Si lo maw? Cutikah cacik pasarihnak an vun phoih tikah cun tawtawrawt pasarih phaw dingin an tiar aw a si. Cule tawtawrawt pasarih an vun phaw sal, a hmaisa ah ṭum khat ah tawtawrawt pali an phaw ih cutin ziang ziang a cang ding kan vun siar hrih pei. Kha hihi hremhmun, zumlotu pawl hremhmun an thlen hlan ih Pathian in misual a hremnak ding ho kho maw? Tuizan ah a tuartu ding ziangmawzat nan um ding so kho timi kha Jesuh Khrih nan neih lo, nan piangthar lo ahcun hi nan siar reromi, cahnah par ih nan siarmi kha a taktak in nan parah a rung thleng lai ding. Cumi cu tuizan ah ka lo sim duh. Cang 6nak kan siar pei. Cule vancungmi pasarih cu an tawtawrawt pasarih tum dingah an tiar aw cia. Vancungmi pakhatnak in a tawtawrawt cu a tum ih thisen thawn a rawi awmi rian le meisa cu leilung ah ruah bangin a sur ciamco. Leilung ṭhenthum ṭhenkhat a kang ṭheh. Thingkung ṭhenthum ṭhenkhat a kang ṭheh ih hrampi hring cu a zate in an kang ṭheh. Tawtawrawt pakhat an tum tikah ziang so cang ding kha? Thisen thawn a rawimi rial le meisa leilung ah Thisen thawn a rawi awmi rial le meisa cu leilung ah ruah bangin a sur ding a ti ti aw. Cumi cun leilung ṭhenthum ih ṭhenkhat a kangter ding, thingkung ṭhenthum ṭhenkhat a kangter ding ti kha hinah hin kan hmu. Hrampi pawl tla kha an zaten an kang ṭheh ding. Cucun ṭilva hrangah ei ding nei lo ko a tuah ding. Minung hrangah ziangtluk in a har ding. Le pahnihnak kan vun siar si sei. Vancungmi pahnihnak in a tawtawrawt a tum ih a alh luah lomi meitlang tumpi vek thil pakhat khi tifinriat sungah an vun hlon. Cutikah tifinriat ṭhenthum ṭhenkhat cu thisen ah a cang ṭheh. Tifinriat sung thilnung ṭhenthum ṭhenkhat an thi ih tangphawlawng ṭhenthum ṭhenkhat an siat ṭheh. Cucu tawtawrawt pahnih an tum tikah a cang dingmi a si maw? Hi kan umnak leilung tlunah hin a cang ding ho cumi cu. Rapture a thlen hnu zumtu in lakso hnuah zumlotu pawl in hi Pathian a phuanmi hi a takin an vun tong ding, an vun hmu ding, an tuar dingmi a si. Tuizan ah kan lakah a tuartu ding ziangmawzat nan um ko ding, Jesuh nan nei lo ahcun nan tuar tengteng dingmi a si. Hihi tawk ihsin ziangtin ka luat ding ti nan ruah ṭul. Hihi Jesuh ka neih lo le ka par ih cang dingmi, ka mit ih ka hmuh ding, ka taksa ih ka ton dingmi a si ti kha nan thei ding ka duh ih ka lo siarpinak a si. Kan vun peh ding cang 10nak. Vancungmi pathumnak in a tawtawrawt a tum. Meifar bangin a alh luah lomi arsi tumpi pakhat cu van ihsin tiva le cerhti pawl ṭhenthum ṭhenkhat parah a tla. Cuih arsi min cu a kha ti a si. Tidai ṭhenthum ṭhenkhat cu tikha ah a cang ih, cuti ih a khak ruangah cuih ti a intu mi tampi an thi. Tidai a khat ciamam ih arsi hung tla cun cumi tidai a intu lakah mi tampi an thi, a ti. Cang 12 kan siar pei, tawtawrawt palinak. Cule vancungmi palinak in a tawtawrawt a tum ih, ni ṭhenthum ṭhenkhat, thlapi ṭhenthum ṭhenkhat le arsi pawl ṭhenthum ṭhenkhat cu an siat ṭheh. Curuangah an tleunak ṭhenthum ih ṭhenkhat cu a hlo. Sun ṭhenthum ṭhenkhat ah siseh, zan ṭhenthum ṭhenkhat ah siseh, tleunak a um lo. A rapthlak dan ding hi leitlun kha a thim zet ding ti tu ta hin. Cule cang 13 le 13 kan siar pei. Cule ka vun zoh ih vansangpi ah khin mupi pakhat a zam ih, ṭihnungza, ṭihnungza, vancungmi pathum in an tawtawrawt an tum tikah cun leilung par ih a ummi hmuahhmuah hrangah ṭihnungza a va si so, tiah ring zetin a ti ka thei. Vun ruat hnik u le nau le nu, tuihsun ni ahcun ṭih hla tla nan thiam lo men ding. Thuanthu siar in nan siar men thei, news ngai in nan ngai men thei. Hihi Pathian in leitlun hi a thlenter lai dingmi so khaw, a thinhengnak leilung ih a bawh dingmi pawl an si. A hitawkah Johan hnenih a sim ciami pawl an si. Tawtawrawt pali an tum ding ih harsatnak phahnu pakhat a thlen hnuah neta tawtawrawt pathum a tang ti aw. Cumi cu a dang pali hnakin ṭih a nung sawn ding ruangah cuih tawtawrawt neta pathum an tum hlanah vancungmi in ziangtin so a run sim kha. Mupi bangin vanah vancungmi pakhat cu mupi vekin tihin a zam ih leilung ah thawm a run than. Ziang a ti? Ṭihnungza, ṭihnungza. Vancungmi pathum in an tawtawrawt an tum tikah cun leilung par ih a ummi hmuahhmuah hrangah ṭihnungza a va si so, tiah mupi vek ih a zammi cun ringpi in a phuang ta a si. A ṭihnung tuk ding, a ṭihnung tuk ding ti kha a run sim hmaisa. Kan vun siar hnik pei, ziang pawl so thleng ding. Cule vancungmi panganak in a tawtawrawt a tum ih van ihsin leilung ah arsi pakhat a tlak ka hmu. Cule cuih arsi cu tawp nei lo khur ih tawhfung a hnenah an pek. Cuih arsi in tawp nei lo khur cu a on tikah sosernak somei tumpi ihsin meikhu a suah vekin meikhu a hung suak luailo. Cuih meikhu in ni tleunak le thlinak khal a cimter ṭheh. Kharbok tampi cu cuih meikhu lak ihsin leilung parah an rung tla ih, varngen meipir neimi huham vek kha an hnenah pek an si. Cuih kharbok pawl cu hrampi thingkung le a dang hramkung khal siseh, siatsuah lo dingin an sim. An siatsuah theimi cu an cal ah Pathian hminsinnak tacik a nei lomi lawng an si. Hi minung pawl thah theinak thu an nei lo, thla 5 sung hrem theinak thu lawng an nei. Mi an hrem tikih a natzia cu varngen meipir in mi a hen ih a nat bangtuk khi a si. Cuih thla 5 sungah cun minung in thihnak an hawl rero ding nain an tong lo ding. Thih an duh ding nain thihnak in a tlansan ding. Hi kharbok a ti hi kharbok ngaingai an si pei maw? Si lo ding. Kharbok ngaingai an si pei maw? Si lo ding. Kei cu tuni kan hmuh ṭheumi kharbok vek pawl an si ka zum lo. Pathian in zum lotu hremnak ah phun dang zet ih a tuahmi a si ding tiin kei cu ka ruat. Ziangahtile an mi siatsuah theinak le Pathian ih mi hrem ding ih a tuah dan zoh tikah hin kan hmuh dah ṭheumi kharbok vek menmen an si lo. Mi siatsuah ding le mi hremnak ding ih Pathian ih timtuah ciami hrimhrim si. Hi pawl in kan fanu kan fapa piangthar lo pawl an run keu ding. Pasal pawl nan nupi piangthar lo an um asile hi hremnak an tuar ding. Pa pawl nan nupi piangthar lo an si le hi hremnak an run tuar ding so khaw. Tunah unau suahpi a neitu pawl, unau suahpi piangthar lo pawl kha hi hremnak an tuar ding so khaw. Curuangah u le nau le nu, Satan in hi hremnak thleng ding kha kan theih ding in siang lo ih, kan theihthiam ding khal in siang lo ih, ṭih hna kan thiam ding khal in siang lo ṭheu. Curuangah thuanthu ngai in tla mi a ngaiter ṭheu men so khaw Satan hi. Ziangahtile Pathian in zum lotu a hremnak ding a si ruangah Pathian ṭongkam a sinak vek kan theih asile rundamtu kan hlam ding ih Bawipa ih rundamnak kan co pang ding tiah Satan a siang lo famte. Curuangah thei cing siar cing in ṭih hna thiam lo ko, Satan in mi lung a molter ho ko. Sa Eng in khuakhat ah mi aa an hril a ti. Laksawng pe ih khuatlang ih cawm lawlaw ding. Mi aa kha an um hnuai in hi lak ih aa bik kha khuatlang in kan cawm lawlaw ding an ti. Mi aa pawl an khuasung mi aa kha an ko khawm ih zoso an lakah aa hleice an ti, an hril a ti. Innsung pakhat ah an khum a ti. Inn leng ihsin khatlam khatlam in namsau le talbelh thawn an bawh ih, innsung ihsin mi aa pakhat kha an suahter ih, sangka zawn ra thlen ahcun, "Hui!" an ti ih, pakhat in namsau in sah a tum, pakhat in talbelh in tal a tum. Cucu mi aa an suahter hmaisa bikmi cun, "Ai!" a ti, khatin ṭih vekin a um. Aw, hi cu a aa vek nan ṭih hna thiam, a aa ṭha lo an ti, an fehter. A sautu an suahter le ih, cutin an vun hro cu that ding vek, sat ding vek an vun ti cu ṭih hna thiam an fehter ti. Netabik ti hmunhmo pakhat a hung ve ih, an suahter ih, "Hoi!" an ti, namsau in a hni men ti. Talbelh in, "Hoi!" an ti ih, a hni thotho an ti. Hi cu a thihnak ding kha ṭih hna thiam lo, aa ṭha khuatlang in kan cawm ding an ti. Cu a aa bik kan cawm an ti. Kha, a aa bik an tinak san cu talbelh le namsau hman ṭih hna thiam lo kha aa bik cazin ih an retnak si. Curuangah Baibal in mi piangthar lo hi mi aa ti tho. Mai ton ding hremhmun ṭih cuang hlah. Si lo maw? Mai tuar ding Pathian thinhengnak khal ṭih hna thiam cuang lo, zum lotu Baibal mi aa ti te hmai khal ko. Cumi rori an si ko zum lotu pawl cu. An mit a caw, an hmai ah ziang um ti, an tuar ding rori hman an thei thiam lo, an hmu thiam lo. Le, cu vek cu leitlun ah hin minung tong le seng an um so ko. Cumi lakah kan tel ve pang ding ti kha phan um za ngaingai si. Le kan vun siar ve ding aw, cang 7nak in. Thlah siar lo um lo Bible keng pawl kan siar ṭheh ding. Cuih ralbawi pawl cu ral do ding ih a ralringmi rang bangtuk an si. An lu parah sui lukhuh a bangmi an khum. An hmai cu minung hmai an bang. An lu ih sam cu nunau sam bangtuk a si. An ha tla cu kiosa ha bangtuk a si. An ṭaang cu raldonak ih tuahmi thir ṭaang aw bangtuk a simi in an khuh ṭheh ih an thla an khawn thawm cu ralhmun ih a tlan ciamcomi rangleng tampi awn thawm a bang. Mei an nei ih var ngen meipir bangin mi an hen thei. Thla 5 sung mi an hrem theinak khal cu an mei ih huham neihmi ruangah a si. Anmah uktu siangpahrang an nei ih cuih an siangpahrang cu tawp nei lo khur uktu vancungmi a si. A min cu Hebru ṭawngin Abaddon a si. Grik ṭawng cun Apollyon a si. Ṭihnungza pakhatnak cu a cem. Hi hnuah ṭihnungza pahnih an ra hrih ding. Ṭihnungza pahnih a ra lai. Hitawk hi ṭihnungza timi cu leilung tlunah thla 5 sung kha thihnak a um lo ding. Ziangahtile mikip in thih an duh ding ih hremnak a nasa tuk ruangah Pathian in thi thei si lo ih tuar rero dingin thla 5 sung kha thihnak Pathian thawn rawk ding. An tuar rero ding, thih an hawl ding ih an thi thei lo ding. Thih duh ah kham pipi an dawp khal a si le an kut ke lawng a kiak men ding, an thi cuang lo ding. Cuihsin ziangtiti thih duh ih an tuam awk ciammam kha si le an thi cuang lo ding. Thla 5 sung Bawipa in thihnak kha a ṭhawnsak ding. An tuar rero ding. Cuih tlunah ṭihnungza pahnih a um lai hrih a ti. Cumi pahnih te cu kan vun siar lawlaw hnik ding aw. Aw. Cule vancungmi paruknak in a tawtawrawt a thum. Cule vancungmi paruknak in a tawtawrawt a thum. Pathian hmai ih a ummi sui biakṭheng ih killi ihsin aw thawm ka thei. Cuih aw in vancungmi paruknak hnenah, Eufrates tivapi kam ih ṭemcih in a ummi vancungmi pali cu thlah thlang hai aw, tiah a ti. Vancungmi pali cu thlah an si ih, annih cu hi nazi, hi ni, hi thla le hi kum cekci ah minung hmuahhmuah ih ṭhenthum ṭhenkhat that ṭhehtu dingih timtuahmi an rak si. Malte, Pathian in mi thattu dingah vancungmi retmi a nei ti aw. Vancungmi hi mi an that dah maw tuih hlan ah te? That dah maw? Pathian in a vancungmi kha mi that dingin a thlah ṭheu maw? Zosawn an thei dah mi? Egypt fatir that ding a thlahmi kha vancungmi pawl an si. Syria ralkap 185,000 si maw? Zan khat ih an puan kham sung ih hnep that rekrek tu kha Bawipa ih vancungmi pawl an si. Khatin mi thattu vancungmi kha Pathian in retmi a nei. Cumi pawl kha hi caan ah a fial ding ih mi tampi an that ding. Cumi mi thattu vancungmi a ti kha maw? Pathian timtuah. Cang ziat kan thleng. 16. Siar tlang uhsi. Rang ralkap pawl cu an zate in million 200 an si. Cule hmuhmi ka neihnak ahcun rang le rang totu pawl ka hmu. An raldonak ṭaangphaw cu meiling bangin a sen. Safira timi lungmankhung bangin mehpian a si ih, kar bangin a aihre. An rang pawl lu cu kiosa lu bangtuk an si ih, an kaa sung ihsin meisa meikhu le kar meialh bangtuk an suak zukzo. Cuih rang kaa sung ihsin a suak zukzomi minung siatsuahtu phun thum meisa meikhu le kar meialh in minung ṭhenthum ṭhenkhat an that ṭheh a si. Rang pawl huham neihnak cu an kaa le an mei ah a si. An mei cu rul vek a si ih lu an nei. Cuih an lu cu minung tuahmawhnak ah an hmang. An umdan ding hi 20 le 21 kan ṭheh lawlaw pei. Hi minung siatsuahtu phun thum ih an thah lomi minung pawl cun anmah ih tuahmi thil kha an thah cuang lo. Khawsia an biaknak sui le ngun le dar le lung hmu ko le, thing ih tuahmi a hmu thei lo, a ṭong thei lo, a feh thei lo, an kut ih tuah copmi milem pawl an biaknak a bang cuang lo. Cu lawng si loin mi an thahnak, dawi an hmannak, nupa sual an tuahnak le ruk an ruknak pawl cun an sir cuang fawn lo. Hrem rero le co rero cin khat in cu milem bia pawl an milem biak an bang cuang lo a ti. Mi that mang pawl, nu le pa sualnak tuahtu pawl kha an bang cuang lo a ti cu. Minung ih lungruh dan le thil lungruh dan hi maw? Curuangah milian pan ziang a ti. A nungmi pawl ih an simnak cun a thihmi Lazarus in nung sal in sim sehla an lung deuh ding a ti si lo maw? Abraham in ziang a ti maw? A lung a kim lo. A nung laimi pawl ih thusimmi hman an lun lo cun a thihmi tho sal in sim kha an lung cuang lo ding a ti. Minung mi lungruh pawl ih lungruh zia hi Pathian a thei ngah tuk. Abraham in a hmu ngah tuk. Si lo maw? Hitawk khalah cutluk ih an tuar ih an kiangkap ah an u an nau minung tampi an thi an ai hram rero cing khalah an thil ti sual an sir aw cuang lo a ti si kha. A maksak kha minung sualnak hi. Curuangah ziangtluk ih hremnak nasa Pathian ih a tuahsak hi Pathian a mawh hrimhrim lo. Hi pawl a hrem lo a si le Pathian a mawh sawn ding. A hrem a ṭul si, mi fel a si ruangah, mi ding a si ruangah, mi thianghlim a si ruangah a hrem tengteng a ṭul si. Si lo maw? Curuangah tuihsun ni ah Pathian thei lo mi lawng in an tuar lo ding. Khristian lakah a tuartu ding tampi an um so kho. Khristian lakah a tuartu ding tampi an um. Baibal siar ṭheu lakah a tuartu ding tampi an um. Hlasak ṭheu lakah, thlacam ṭheu lakah, ṭhenhra ṭhenkhat pe ṭheu lakah, cuihsin Pathian hmin hlam ṭheu lakah, khawm aw ṭheu lakah a tuartu ding tampi an um ho ko. Ziangah maw? Jesuh nei lo pohpoh cun himi hi an tuar ding a si. Hremhmun an thlen hlanah himi an tuar ding a si. U le nau nu kan lakah a tuartu ding paziat nan um ding tuizan ah. Tuizan ah cun hitin ka aw lawng in nan thei ding nain, nan thih hlan ih Jesuh Khrih nan let khal lo a si le, tuizan ih kan siar tlang rero mi hi a taktak in nan tuar curco ding so kho. Nan tuar tikah cun kennak caan a um lo ding, hrialnak caan a um nawn lo ding, a sangsang ten nan parah thleng cutco ding. Cuih hnu ah nan thih hnu ah hremhmun ah nan thlarau cu kumkhua in Pathian thinhengnak tuar ve hna. A rapthlak tuk lawmam. Cucu hitawkah kan vun siar theimi a si. Cule ziang a cang ding timi malte kan vun zoh ding ih, hi kum 7 harsatnak hi kum 3 le hrek neta tu ah khan hi zat in thuthang ṭha an sim ding si ko maw? Cuih hremnak phunphun kha rung thleng ciamam ding si ko. Cule tetti pahnih an um lai ding. Tetti pahnih an um lai ding hi kum 7 harsatnak hi kum 3 le hrek sungah. Cucu zo an si ding, ziang an cang ding ti kan vun siar ke maw? Thupuan bung 11. Tetti pasarih kha tawtawrawt paruk an phawtnak ihsi thil cang feh vivomi a si. Kan duh maw? Siar tlang uh si. Tahfung a bangmi funghreu pakhat i pek ih, va feh awla Pathian biakinn le biakṭheng va tah aw. Cule biakinn sungih Pathian a biatu pawl siar aw. Asinain biakinn tual cu va tah hlah. Ziangahtile Pathian thei lomi pawl hnenah pek a si zo ih, cu pawl cun thla 40 le thla 2 sung khuapi thiang cu an cilbal thluh ding. Khatawk ih an cilbal thluh ding ti kha an uk ding tinak si. An uk ding. Kha Jerusalem biakinn cu zumtu pawl an um ding ih Pathian an bia ding si ko ti. Biakinn tual kha cu zum lotu pawl, Gentile pawl ih an co ding. Tui Muslim Jerusalem temple cuhtu pawl hi an si thei men. Ziang ruangah si maw, temple sung cu an co lo lawk ding nain a tual kha an co ding ih, cuih a tual cu tah hlah aw. Zum lotu pawl in, khawvel mi pawl in cucu an uk ding a ti. Thla ziat sung a ti kha. Thla sawm. Ziang khua? Thla 40 le thla 4. Cucu kum ziat si? Thla 2. Kum 3 le a hrek si. Si maw? Kum 40 le thla 4, kum 3 le hrek ti aw. A si. Curuangah hi caan hi a si ti fiang kha. Ziang a cang ding ti kan siar pei. Cang 3nak in. I theihpitu pahnih Urim ih puan thawn thuam aw in ka thlah ding. Annih in Pathian thu cu profet bangin ni 1260 sung an sim ding, tiah i ti. Kha, ni 1260 a ti kha kum ziat si pei? Thluak cakcak. Kum 3 le hrek te ko. Ni 1200 le 1000. Kum ziat sung si? Kum 3 le hrek thotho. Hmaisa kha a thla in a rel ih, tu kha a ni in a rel ih, kum 3 le hrek thotho si. Hi sung kha thu an sim ding a ti ti aw. 144000 pawl thusimmi kha an bawm ding a si ding, an pehzom ding a si ding. Hinah cu sung thu an sim ding a ti. Kha zo le zo an si pei hi teti pahnih a timi hi. Zo le zo an si ding ti nan ruat? Zo le? Elijah le. Moses le zo an si pei? Elijah. Elijah an si ding. Kha an hmin a ngal lo nain zo an si ding ti kan zun siar vivo ke, kan ruat ding pei aw. Le siar tlang uh si. Cuih theihpitu pahnih cu leilung Bawipa ih hmaiah a dingmi oliv thingkung pahnih le mei-inn pahnih an si. Anmah a siatsuah tumtu an ral pohpoh cu an kaa sung ihsin a suakmi meisa in an siatsuah ding. Cuticun annih tuahmawh a tumtu cu thah an si ding. Vanpihter theinak thu an nei ih Pathian thu an phuan sung cu van ihsin ruah a sur lo ding. Tidai tlun khalah thu an nei ih cerhti pawl kha thisen ah an canter thei. Leilung hi an duh tikcaan paoh ah natnak a phunphun in hrem theinak thu an nei. Zo so cu vek tuah dah um? Moses in ziang so tuah? Izipt mi pawl tlunah hremnak a phunphun phun kha suahter si lo maw? Pathian siannak in cule tidai le cerhti pawl kha thisen ah a canter thei. A ti lo, a hmin a sal lo nain cuvek rak tuah zotu cu Moses a si. Cule an duh tikcaan paoh ah vanpihter theinak thu an nei a ti kha zo so rak tuah dah? Elijah. Elijah. Sur thlang seh ka ti hlan lo tu ni sin van ruah sur nawn lo ding, tiah Elijah a ti si lo maw? Cu ngaingai in kum 3 le hrek van a pit rori si, ruah sur nawn lo. Cuvek a rak ti dahtu hi Elijah a si. Curuah a hmin a sal lo nain tetti pahnih ih tawk ih thu hrimtu ding hi Moses le Elijah an si thei an ti. Annih hnakih a si sawn ding vun ti ding khi midang an um lo a awm ang ding kha maw? A si tengteng ding ti si loin an si thei ti kha maw? Le ziang an cang ding an thusim lai ah kan zoh ding pei. Cang ziat kan thleng? Cang 7. Aw. An thusim an ṭheh tikah tawp nei lo. Khur sung ihsin a suakmi sahrang in a do ding. A neh ding ih a that ding. Cule an ruak cu an Bawipa thinglamtah parih an thahnak khuapi lamzin ah an tanta ding. An Bawipa an thahnak khuapi a ti khui tawk si. A khuapi a timi kha Jerusalem. Jerusalem ihsin an hruai suak ih khanah Golgotha hmun ah si lo maw an va thah kha. Cuih khat ih an hruai suahnak khuapi kha Jerusalem a si. Cuih Jerusalem ahcun ziang so a cang ding timi kha maw? Hitu kha kan vun zoh ti aw. Le kan siar pei, cuih khuapi ti kha. Cuih khuapi hmin neu cu Sodom a si lo le Izipt a si. Miphun kip, hrin kip, ram kip le ṭong kip ih mi hmuahhmuah in an ruak cu ni 3 le hrek an zoh ih a phum khal an kham ding. Jerusalem tualrawn ih ruak pahnih, Bawipa ih tetti pahnih an thahmi ruak cu leitlun pumpi in ziangtin so an hmu thei ding? Baibal hi a uar tuk si pei maw? Hai Jerusalem tualrawn ih ruak pahnih kha ziangtin so leitlun pumpuluk in ram 200 lenglo an hmu thei ding? Ziangtin an hmu ding? On. Ziangtin an zoh thei ding, ziangtin an hmu thei ding? Ha, tui kan san ih thil kan hmuh thei dan thawn himi hi a nai tuk thlang si lo maw? Tunah Brazil ah Olympic an nei rero. Hmun hi kip in kan Lailam khuate pawl tal an zoh thei ho khuatu i. Solar an lei i, TV an lei i, silawng an bun i, an zoh thei huahho tu. Curuangah a hmun in an va zoh thluh ding ti si loin, an umnak cio in tuisun ni i leitlun i thil cangmi kan hmuh vekin, cui mi pahnih ruak cu mikip in an hmu thei ve ding. Cule an direm tukah phum an siang lo ding i, ni thum sung rori ho kha phum lo i an zoh ding. An diriam tuk ding, an thah ngah ruangah. Le ziang a cang lai ding, a pek kan vun siar lawlaw pei. Cang 5. Hi profet pahnih an thih ruangah leilung tlun minung cu an lung a awi ding. An lungawinak puai an tuah ding i, pakhat le pakhat laksawng an ṭhen aw ding. Ziangahtile hi profet pahnih ruangah leilung mi harsatnak tam zet an rak tuar. Asinain ni thum le a rek hnuah Pathian hnen ihsin nunnak petu thaw a ra i, an sungah a lut i, annih cu an hung ding. Cumi a hmutu hmuahhmuah cu an lung a sum ṭheh. Cule hi profet pahnih cun van ihsin, "Hinah um uh," tiah a run titu aw ring zet an thei. An rak kawl i mithmuh rori ah annih cu mero thawn vancungah an kai. Cuih caan cekci ah nasa zetin ling a hnin i khuapi ṭhenhra ih ṭhenkhat a siat ṭheh. Minung 7,000 an thi. Midang pawl cu ci le phang in an um ih vancung Pathian ih maksak zia an hmuh ih an thangṭhat. Ṭihnungza pahnihnak cu a cem, asinain pathumnak rei lo te ah a ra ding. Cule hitawkah bung 12nak ah cun nunau le rulhreng timi kan hmu io. Cule bung 13nak ah ziang kan hmu? Sahrang pahnih kan hmu le cumi pawl tla um vivo. Cule bung 14nak ah tuufa le a minung pawl timi kha kan run hmu le sal tio. Cumi pawl kan hmu le cuihsin, bung 14 a cem zawng kha leilung tlun rawnkhawm caan a ti kha Harmagedon do awknak ti a si. Kan vun siar mi pei khami te kha. Ziang lo si. Bung 14 cang 14 ihsin cang 20 tiang kan siar pei aw. Le siar tlang uhsi kan zaten. Cule ka hun zoh ih a rangmi mero ka hmu. Cuih mero parah cun a lu ah sui ih tuahmi siangpahrang lukhuh a khum ih a kut ah a hriam zetmi favah a kengtu Milai Fapa bangtuk ka hmu. Biakinn sung ihsin vancungmi pakhat a ra suak ih mero parih a totu hnenah cun aw ring zetin, "Na favah cu fang ahnak ah hmang aw, ziangahtile a caan a kim zo, leilung tlun rawnkhawm a cu zo," tiah a ti. Cule mero parih a totu in leilung tlun ah a favah cu a vun hawi ih leilung tlun fang cu a khawm. Cule a dang vancungmi pakhat vancung biakinn ihsin a ra suak ka hmu. Anih khal a hriam zetmi favah a nei ve. Cule a dang vancungmi pakhat meisa tlun thuneitu biakṭheng ihsin a ra suak. Favah hriam zet a neitu vancungmi hnenah nakpi in a au ih, "Na favah hmang awla leilung tlun sabit mual ih sabit pawl hlep thlang aw, ziangahtile sabit an hmin zo ih," tiah a ti. Cun vancungmi in a favah cu leilung ah a vun hawi ih, sabit hri ihsin sabit rah a hlep ih, Pathian thinhengnak sabit rialnak sungah a vun thlak. Sabit rah cu khuapi len ih a ummi sabit rialnak ah an rial ih, sabit rialnak sung ihsin thisen a luang. Cuih thisen cu peng 200 tiang a luang ih, rang kar khat tiang cu. A ti kha. Himi hi Harmagedon ruam, Harmagedon do awknak. Hitawkah hin Hitler kha si ta maw, Napoleon deuh saw, ka hun sal sual pang thei. An pahnih rak i pah, a thuanthu thei in rak bawm awk la. Ral an donak ihsi an tlun phah ah khan, hitiin an feh rero lai ah khan, cuih phairawnpi ah cun an thleng ih, Cutawkah cun a ding lawk ti si a lang tawn. A ding lawk ih cuih phairawn cu a vun horkuam cu a vun cuan ih, kan ral thawn hi phairawn ah nan aw ciamam sehla ka va hiar ve, tiah a ṭong dah an ti. Cuih phairawn ah cun ziangahtile rang thawi fei le nam thawi ṭap awknak rem zet a si hi, phairawn pi hi. Cutawkah cun thisen kha ziangtluk thuk in a luang ding a ti. Rangka khar. Rangka khar a ti. Curuangah hrekkhat in a niam lam in ṭuat bang sehla pi 5 a tling ding an ti rangka khar cu. Kan lam ram hnakin cun tum deuh kei cu si lo maw? Hi raldonak rang pawl cu rangka khar tiang peng ziang hmuah a si. Peng 200. Peng 200 sung kha thisen kha rangka khar tiang a um ding a ti. Mi paziat thisen a si pei. Ziangtluk in ṭap awknak le thah awknak so a si ding si lo maw? Cui peng 200 rori mit ih teng lo tiang peng 200 cu thisen a li et ding a si cu a luang ut au ding. Cunah Pathian in mikip kha do aw dingin cui Harmagedon do awknak ah cun mikip Pathian a khawm ding, a do awk ding ciammam ding. Cucu Baibal in ziang a rel. Vate pawl Bawipa in puai a tuahsak dingmi si, cui do awknak ah. Kan tleirawl lai ah, hi u nei sang kan a thei ding. Kan tleirawl lai ah cun khawthlang lamah khin khua ihsi peng ziat hman kan feh hlanah caw thi maw, vok thi maw an um a si le cu nikhat hman a um dah lo. Ziangahtile mulukolh kan ti maw? Kha kha an tam tuk hi an ei ṭheh lo li ṭheu. Tunah cun hawl mengmang seh mulukolh hi hmuh ding an um lo nawn lo. Khui ah an hlo thluh pei ti si ruah ding um zet. Kanmai san kan tleirawl le tu karlak in ziat hman lo ah mulukolh an hlo thluh mai. Curuangah hi Harmagedon tlang tluan ah hin mulukolh hi an um ṭheh si pei maw tiah Baibal thiam pawl tla cun an ti. Ziangahtile a mi a dai thlang ruangah maw? Kha Pathian in vate pawl hrangah puaipi a tuahsak ding kan siar pei uh. Thuphuan bung 19. Do awknak nasa zet Pathian in a timtuah ding ih raldonak in a thihter ciammam hai ding. A do awkter ciammam ding minung le minung kha. Cui an sa pawl cu vate rawl ah, vate puai tuahsaknak ah Pathian a hmang. Kha kan siar ding, bung 19 si ding ih, cang 15 in kan siar hnik pei aw. Ai malten, bung 19 cang 11 kha rang rang par ih a totu ti kha nan hmu maw? Kha kha sau khaw. Thuphuan bung 6 hi rang rang a timi, li a keng nan thalfang keng lo a ti kha Antichrist a ti kha maw? Cule bung 19 ih ta cu zo a si, Jesuh a si. Van ihsin a rung, hi pa cu a ra a ti si lo maw? A ra. Himi cu a rung a ti. Jesuh Khrih second coming a si lo maw, bung 19 cu? Cule himi cu Antichrist donak siangpahrang pek ih a ratnak te a si. Le kan siar pei, cang 11 in kan siar ding aw fiang seh. Jesuh ra sal tikih thil cang ding a si, do awknak neta bik. Cule vancung ih a aw ka hmu ih rang rang pakhat a lang. A par ih a totu cu rintlak le miding tiah kawh a si. Thu a ṭhen tikah le ral a do tikah dingnak thawn a ṭhen ih a do a si. A mit tla cu meisa bangtuk in a alh ih a lu parah bawi lukhuh tumpi a um. A parah a min ciami a um. Asinain amah siar lo zohman in cuih min cu an thei lo. A hnipuan hrukmi cu thisen sungin hnimmi a si. A min cu Pathian Thu ti a si. Vancung pawl in paza ih tahmi puan rang thiang hruk in le rang rang parah to tahratin amah cu an thlun. Amah sung ihsin a hriam zetmi ralnam pakhat a ra suak ih cumi thawn miphun tampi a neh ding. Thirhri thawn a do ding ih Ziangkimtithei Pathian thinhengnak cu sabit rialnak sung ih sabit an pal bangin a pal ding. Kan siar zomi thupe a si kha le a puan parah le a kawng ah mi a ngan ih siangpahrang hmuahhmuah lakih siangpahrang sin, bawi hmuahhmuah lakih bawi bik ti a si. Jesuh a si, tiah fiang. Hleisarihnak in. Cule vancungmi pakhat ni parah a ding kha ka hmu. Van ih a zommi vate hnenah aw ring zetin a au ih, Pathian ih puai tumpi a tuah dingmi kha ra zawt khawm uh. Ra uhla siangpahrang pawl, ralkap hotu bawi pawl, ralkap pawl, rang le rang totu pawl, mi hmuahhmuah, sal siseh, miluat siseh, mitum siseh, mite siseh, cu pawl ih sa ra ei uh, tiah a ti. Kha. Raldonak nasa zet Pathian a umter ding ih, cutawk ih a thihmi pawl sa kha Pathian in vate pawl a ko khawm ding ih, puai a tuahsak ding si cu, ralkap pawl ih sa hmangin maw? Cucu nasa zetin a thleng lai ding a si ti kha. Cule, kha kha second coming a si thlang maw? Hitawk hi second coming a si thlang. Bawipa Jesuh van ralkap thawn zumtu a mithiang puan rang sin pawl thawi kan rung langnak ding a si. Cule ziangin a peh ding ti kan vun zoh pei. Cang 19nak ihsin 21 tiang aw. Cule vanram le leilung tlun siangpahrang pawl le an ralkap pawl cu rang par ih a totu le a ralkap pawl do dingah hmunkhat ah an khawm aw. Sahrang cu an kah ih a mithmuh ah hmuhsaknak mak tampi a tuahtu profet deu khal an kaih zi. Cuih khuaruahhar a tuahnak in sahrang hminsinnak a kengtu le sahrang lem a biatu pawl cu a bum. Sahrang le profet deu cu hmunkhat ah kaat mei thawn a alh ringringmi meilipi sungah an nung cungin an hlon. An ralkap pawl cu rang par ih a totu pa ih kaa sung ihsin a suakmi ralnam in an that. Cule an sa cu vate hmuahhmuah in an ei thei zat in an ei. Kan thu kan khaikhawm vivo thlang ding. Kum 7 harsatnak ah zoso leitlun a uktu ding kha? Antichrist. Antichrist cu. Cule a milai a nei ding, sahrang a milai si ding, profet deu a milai si ding, 666 tacik neitu pawl kha a milai an si ding. Cule cu pawl in zumtu umsun pawl kha an that, an hrem ding ih an thi thluh zik te ding. Bawipa le a vancungmi an rung ding ih, retcia ih a mithiang a laksomi pawl ih kan run thlui ve ding ih, cule hitawk ah kahawknak kha nasa zet a um ding. Cutawk ah cun kha sahrang nambat neitu pawl kha thah ṭheh an si ding, an sa kha vate in ei thei tawk an ei ding. Cule profet deu le sahrang tla kha ziangtin tuah si ding a ti Bawipa in, Bawipa le a ralkap pawl in. An kai ding, an nung cungin kaat meilipi an hlon ding a ti, hremhmun ah maw an hlon ding. Cule Antichrist tla kha an hlon cih ding. Zoso tang a si le, zum lotu hmuahhmuah an hlon thluh ding, an thi hreh ding. Profet deu pawl, sahrang pawl an nung cungin meisa sungah hlon an si ding. Satan te a va lang lo ve si lo maw? Satan te ziangtin an tuah ding ti kha bung 20 cang 1 kan vun siar pei. Cule vancung ihsin vancungmi pakhat a rung ṭum ih a kut in ittawp nei lo khur-awnnak tawhfung le a rit zetmi thir cikcin a ken kha ka hmu. Cuih vancungmi in khuahlan lai ihsin rulpi a simi rulhreng cu a kai ih thir cikcin in a khit ih tawp nei lo khur ahcun kum 1000 sung a thlak. Cuih rulhreng cu khawsia asilole Satan timi cu a si. Kum 1000 a si hnuah cun zohman. Antichrist le a milai pawl le zum lotu hmuahhmuah cu an rung do ih an neh ṭheh io. Zum lotu hmuahhmuah an thi, profet deu le sahrang cu a nung cungin kaat meilipi an thlak. Cule an hotu cu Satan a tang ti aw. Cuih Satan cu vancungmi in a kai ih khui ah a ret. Net nei lo khur sungah a ret a ti ti aw. Cutin net nei lo khur sungah a ret tikah cun khatin kum 1000 kha Bawipa in a uk thlang ding a si. Daihnak thawn kum 1000 kha a uk thlang ding. Cuih kum 1000 sung si net nei lo khur ah Satan an khum ti kha maw? Cumi kha hitawk ih a relmi a si. Cule Satan cu cang 3nak kan vun siar ning kei uh malte cang 3nak kha. Kum 1000 a kim hlan ahcun zohman um nawn hlah seh tiah cuih khur sungah cun tawh a hren ih hminsinnak tacik a khen zi. Cuih hnuah caan malte sung thlah sal a si ding. Cuih hnu a ti kha ziang si? Kum 1000 cem zong a si lo maw? Caan malte sung thlah sal a si ding a ti. Cuih caan malte sung an thlah ahcun kum 1000 sung ih zumtu pawl ih an te le an fa pawl kha mi tampi an um ih leitlun an khat ding. Cuih an fale pawl kha caan malte sung a hung luat sungah khan tipi thuanthum ih vutnel zat a hung hum man thotho ding. Cu pawl in khuapi thianghlim an kul ding ih thah ṭheh an tum ding ih Pathian thinhengnak meisa a rung tla ding ih Satan le a milai a bum ngahmi pawl cu a kang ṭheh ding. Cuih meisa cun lei le van cu a kang ralter thluh ding ih cutin camsiatmi Satan ih tlanlennak lei le van hmuahhmuah cu a cem ding a si. Asile zumtu te khui ah so kan um ding? Bawipa in lei thar le van thar in timtuah sak zo. Cuih hmun ah cun si kan zaten zumtu pawl cu kan um ding ti kha maw? Zumlotu pawl cu hitawk ah an thi ṭheh ding ih, cule hitawk ih an hrinmi an fale zumlotu cu meisa in a kang that ṭheh ding ih, cuti netabik ah tokham rang thuṭhennak a um ding. Cun ah tokham rang thuṭhennak a um ding ih, thukham hlun ih zumlotu thi hmuahhmuah an tho sal ding. Kawhhran caan ih zumlotu thi hmuahhmuah an tho sal ve ding. Kum 7 harsatnak sung ih zumlotu thi hmuahhmuah an tho sal ve ding. Hitawk ih Satan ih a bum ngah ih, cule van meisa ih a run kang thatmi zumlotu thi hmuahhmuah an tho sal ding ih, zumlotu hmuahhmuah kha voikhat ṭhen ah an thu ṭhen a si ding. Hi tokham rang thuṭhennak ah hin zumtu kan tel lo ding. Zumlotu lawng si thu a ṭhen ding. Cucu Thupuan bung 20 cang 11 ihsin 15 tiang kha si. Kan siar ta mek pei. Cule a maksak zetmi bawi tokham rang le a parih a totu ka hmu. Bawi tokham parih a totu mithmuh ihsin van le leilung cu an tlan ih hmuh theih an si nawn lo. A thi ciami pawl cu a tum a sen in bawi tokham hmaiah an ding ka hmu. Cabu pawl an kau, cuih hnuah nunnak cabu timi cabu dang pakhat an kau lala. Mithi pawl cu cuih cabu sungih an rak khum ciami an hnaṭuan vekin an thu ṭhen a si. Cule tifinriat in a sungih a um thihnak le mithi khua khal in an hun suah ve. An zate in an hnaṭuan ciami vekin thuṭhen an si ṭheh. Cule thihnak le mithi khua cu tilipi vek a simi meilipi sungah thlak an si. Hi meilipi cu voi hnih thihnak kha a si. Zokhal nunnak cabu sungih min ngan lomi cu meilipi sungah hlon an si. A fiang thei maw? Khakha tokham rang thuṭhennak kha thuṭhennak netabik si, zumlotu thuṭhennak si. Cutawk ihsin zumlotu hmuahhmuah cu hitawkah tilipi vek a simi meilipi a timi ahcun an thla ding si. Hihi voi hnih thihnak, eternal hell a timi kha maw? Kumkhua thihnak, voi hnih thihnak a timi kha si. Sut duh nan nei maw? Cule nanmah te tuizan ah maw, thaisun ah maw run siar uh, cang 20, bung 21 ihsin, lei thar le van thar ti kha maw? Khakha zumtu pawl ih kan umnak ding a si. Saithiam lo ding khawm lungman kung tum tum pawl cangmi a si. Cunah cun Jesuh Khrih kan zumnak thawngin kan thleng ding a si. Ok. Kan zate parah si kan rak lai pei. Um ding. Kanmah kan um ve ding. Kannih cu van ihsin kan rung ding maw, second coming ah khan hinah kan um ve ding. Nan hitawk hi ah kan um lo ding. Van hitawk kha kan ve ta rero ding. Van ih vancungmi vekin Jesuh a thawhsal hnu a taksa vekin kannih cu thlem thei khal kan si lo. Cun harsatnak le sualnak in kannih cu tham hman si lo. Thihnak hman in in ve thei nawn lo ding hinah cun. Hitawk ih second coming tiang ih kum sersannak ih zumtu a Jesuh rat tiang ih a thi lomi lawng kha si an lut ding maw? Zumlotu cu an thi ṭheh ding ih zumtu an lut ding ih, asile Satan in zumtu pawl kha a hung bum ding maw ti cu sut a um thei men. Hitawk ih zumtu va lut pawl kha a bum ngah lo ding, a bum thei lo ding nain khatawk ih an va hrinmi fa pawl kha a bum thei ding. Ziangahtile nu le pa ih piangthar ruangah fate aw ṭul an piangthar ti um thei lo. Curuangah Jesuh Khrih kum 1000 sung a uk sungah khan Jesuh ih uknak cu zohman an el lo ding, an lung a kim ṭheh ding nain rundamtu ih cohlang lotu mi piangthar lo tampi an um thotho ding. An nu le an pa cu hitawk ih piangthar ra lut an si ih an fate kha piangthar cia an hrinmi si lo. Curuangah hulbak ih Jesuh run let khan lotu kha hi san ah hin tampi an um ve. Cumi si Satan in rei lo te sungah hung bum ngah thotho mi kha maw? Cumi si. Cule pakhatte ka vun bet duh cu unau RC pawl in temporary hell, hell te an timi kha a hmaan so ko. Tawngpa ei va el hram dah uh maw? Kumkhua hremhmun a si hrih lo, tuni zum lotu pawl an tuarnak hell kha temporary hell a si. A hmaan. Asinain annih an hman lonak pakhat cu run suh awk sal a theih an timi kha a hmaan nawn lo. Ziangahtile Jesuh in mi pakhat in leitlun pumpuluk nei khal sehla a nunnak a sung a si ahcun ziangso a ṭhathnem? A nunnak hi man cu zianghman a pe thei lo ding a ti kha, zianghman a run thei nawn lo ding a ti. Milian pa tla kha hremhmun ah feh si lo maw? Temporary hell ah a luat thei sal maw? Luat thei sal lo. Milian a si ih tlen awk thei sisehla sumpai tampi a nei a ding, tlen awk a thei lo. Amah khal in ka luat thei lo ding ti a thei ih Abraham khal in a luat thei lo ding thu kha a sim. A unau tla seh si lo maw? Curuangah temporary hell timi a um. Minute 5 te ka vun la ta ding aw. Ya so phiatnak. Hell timi te kha malte ka vun rel ta ding. A thei duhtu le a ti thei ding nan um ruangah. Hihi mithi khua si maw? Leilung a si lo, mithi khua kan ti kei cu. Mithi khua kha Hebru ṭawng in Sheol an ti ih, mithi khua tinak thotho maw? Cule Greek ṭawng in Hades an ti ih, mithi khua tinak thotho si. Zumtu khal, zum lotu khal an thih le an thlarau kha mithi khua feh ṭheh. Jakob tla kha, ka fa Joseph a hlo zo, tu nauta bik Benjamin nan hruai lala tikah ka ṭuak par le thin bang in maw mithi khua ka thlen ding a ti kha. Jakob cu mi piangthar si maw? Si e, asinain mithi khua ka thleng ding tin a rel. David khal in mithi khua hridai in i kai a ti. Job in mithi khua ah i tan ta ding maw ti si lo maw? Zumtu khal seh, zum lotu khal mithi khua an feh ṭheh, tiin thukham hlun ahcun an rak pom. Asinain kha malte rak ngai hrih uh. Asinain cuih mithi khua cu khaan hnih in a um ti kha Luk bung 16 ah rel si lo maw? Luk bung 16 ah rel. Cule tlun ta deuh kha nan ngai maw? Ngai maw? Tlun ta deuh kha Lazarus ih a thlennak, Abraham ih ṭaang, Lazarus thlennak, rawl einak hruai timi kha si ih Paradis a si. Cule hruai ta khaan kha meisa si lo maw, milian pa ih thlennak? Jesuh ih thawhsal hlan ahcun mithi khua ah khan Paradis khal a um ih hremhmun khal a um tiin Baibal thukham hlun ahcun a rak sim. Cule a biak awk thei a si nain hitawk ih ummi kha hitawk ah an feh thei lo. Hitawk ih ummi kha hinah an rung thei fawn lo. Luk bung 16 ah kan hmu si lo maw? Si. Cule Jesuh Khrih a thih tikah cun mithi khua a feh ih thu a sim timi a um si lo maw? Piter kuat khat bung 3, bung 3 ah mithi khua ah a feh ih thu a sim a ti. Khai bung 3 ih mithi khua ih a feh a timi kha hnuai ta khaan hnenah si thu a hung sim. Cule bung 4 ah mithi khua a feh ih thu a sim ti a um lala ih cucu tlun ta khaan ih zumtu pawl hnenah si. Ziangahtile hnuai bung 3 ah cun mithi khua a feh ih thu a sim a ti ih thuthang ṭha ti lo thu a ti men. Cuih thu a simmi pawl cu na vahsan lai ah Pathian in thinsau in a hngah nain a thu a ngai duh lotu pawl an si a ti ruah zum lotu ti a fiang, hnuai ta khaan ti a fiang. Cule bung 4nak ih mithi khua a feh ih thu a sim a ti mah thuthang ṭha, gospel a ti. Curuangah tluntak khan ih zumtu pawl hnenah a si, ti si. Ziangahtile annih cu thuṭhennak an tong a ti. Khan thuṭhennak ti kha Jesuh an zum ruangah Rom cozah in sual an puh ih an thahmi pawl kha a si. Thuṭhennak an tong ih an thi. Asinain Pathian a nung vekin an thlarau cu nunter an si ding timi kha um. Curuangah zumtu an si ti kha Peter kuat khat bung 4 kha zumtu tluntak khan hnen ih thu a simmi. Peter kuat khat bung 3 ta kha zum lotu hnuaitak khan hnen ih a simmi ti si. Cule Jesuh a thi ih mithi khua a vung si khawh. Cule tluntak khan Paradis ih ummi pawl kha van ah a kaipi ti si. Cucu Efesa bung 4 cang 8 ti kha maw? Efesa bung 4 cang 8 ti kha kan hmu thei. Cule Paradis tla kha tlunah a ṭhawn tiin hitawkah Baibal thiam pawl in an ti. Ziangahtile Korin kuat ziat kha saw, Paul in tuihlan kum 18 Khristian pakhat van dot thumnak Paradis ah cawisang a si a ti kha. Korin kuat khat bung 12 cang 1 in cang 2 kha maw? Kuat khat a si lo le kuat hnih vun lo la bung 12 cang 1 in cang 2 kha um ci ding. Khalah Paul in langnak a hmuh tikah Paradis kha tlun ih um in a hmu thlang si lo maw? Curuangah Jesuh mithi khua a feh ih tluntak khan ih zumtu thlarau pawl kha Jesuh Khrih a thawhsal ah khan tlunah a hun hruai ti kha hi Efesa bung 4 cang 8 ah um ding. Curuangah Jesuh ih thawhsal hnu ah Paradis cu tlunah a ṭhawn aw ih Paul in langnak a hmuh tikah Jesuh ih thawhsal hnu ah van dot thumnak ah Paradis ah a ti kha maw? Cu thawn a mil aw rori mi si. Curuangah Jesuh ih thawhsal hnu ah cun zumtu thi pohpoh cu direct in van ah an feh thlang ti kha maw? Cule zum lotu cu hitawkah hnuaitak khan mithi khua hnuaitak khan hremhmun ah an um ih cule kum 7 harsatnak ih thi tla hinah an um ding. Hinah zum lotu hmuahhmuah cu an um lawk ding. Luat a theih nawn lo. Ziangah hitawkah an khawl aw sung tile tokham rang thuṭhennak an hngak si. Tokham rang thuṭhennak ah zum lotu hmuahhmuah kha suahpi an si ding ih thu a ṭhen ṭheh hnu ah voi hnih thihnak kumkhua meidil ah hlon ding. Cule hitawk hi temporary hell tiah fengnak cu Thupuan kan siar khan an cing maw? Zum lotu pawl hremhmun ah an feh ding lawng si loin mithi khua tla kha an hlon ding ti kha um si lo maw? A mithi khua kha an hlon ding in rak cawng ta hitawk te kha Thupuan bung 20 cang 14. Cule thihnak le mithi khua cu tilipi vek a simi meilipi sungah thlak an si. Khanah zum lotu lawng an thla lo ih ziang so an thlak ci kha? Hi mithi khua kha an thlak ci a ti ruangah temporary hell kan ti theinak si kha maw? Himi thuṭhennak a kim hlan lo zum lotu pawl khawl sungnak, hrem sungnak a si. Cule tokham rang thuṭhennak ah thu ṭhen an si ding ih meilipi ah hlon an si ding. Cule temporary hell tla kha hinah hlon ci a si ve ding a ti kha. Nan cing thluh ding cu ka zum lo nain a cing cing nan um pang ah tiah duh amin ka vun lo hlawm ve. Bonus. Cule theih bet duh le ziang kan um a si le kan sut aw bet ding aw. Thaisun thaizan lo a si ruangah nan thei ding a laklawh laklawh ih tan ding kha rem ka ti si lo ih a karlak ah thu deuh le um cingin a tlangpipi nan theithiam theinak ding hrangah ka run lo bet sak mi si, ka lungawi zet. Thaisun kan zir ding ih thaizan kan zir ding ih Pathian caan ṭha in pek a si le sun ah ra thei ṭenṭo hram uh, a ra lo tla rak sawm hram uh. Zan ah ra ṭenṭo uh, a ra thiam lo tla ra thei ding an um a si le rak sawm hram uh. Thaisun thaizan ah cun Bawipa in rundamnak thu kan sim ding aw. Ziangtin in run, ziang ihsin in run, ziang hmangin in run ti vek kha kan sim ding si. Cui rundamnak cu ziangtin kan co, ziangtin rundam kan si thei ding. Mi pakhatkhat in Jesuh Khrih a zum tikah ziang a cang ding ti pawl maw? Cumi te thaisun thaizan ah kan zir ding ih Satan cun cui thu ngai lo ding hi a duh bikmi a si ih dam lonak in tla maw hrekkhat cu lo buai thei men, man lonak in tla maw Satan lo kham tum thei men, kan pah tang thu tum pei aw, thla kan sak te kan tla maw pei. Te siapa he caan kan rak pei. Hmaisabik ah kan lungawi zet, hai sun lam, hai zan lam, ṭuantu ding an ṭuan ding i, cun sun i vui ṭuantu khal le hai zan lam kan rak kan ṭuan mi a kan lo sawm. Cun kawhhran lam in tu a ra dingmi Zerte kha ziang kan tuah ding kan ti ta? Picnic feh ding, zo pawl feh ding? Kan zaten. In hruaitu dingah Sunday School saya sayama pawl si ding, KH Piang, H1, No No, cun Lai cazir pawl thawn ṭuai ding si ruangah, Lian Lian le Sayama. Cule nazi 11 ah Hikmen ah, Nini te le Nomi Mawi te inn ah kan tong aw ding, 11 cekci kan tong aw ding i, cule a hmunhma cu Thangte in tawlrel sak ding, Thangte i Bible kan hna. Cun 11 kan thleng ding i, ti le rawl in tawlrel saktu ding hmuahhmuah cu nu hu pawl an si ding. A fehtu ding pakhat zo pawl kan si ding. Kan thlen ve tein thlacam khawmnak kan nei ding, kan Sunday School Superintendent Pa Tuah Kip le takna sungnak le Delhi na in nei ding i, cumi chiar ṭuan ding, lian ṭuan ding pawl kha cu Sunday School saya sayama le Lai cazir pawl in ṭuan ding a si ding. Kha kha nu pi pa pi pawl, ka nu ka pa te te transportation kha kan ṭul ding ruangah tu chun kan lo than i thaizan tu, thaizan kan lo than sal ding. Cule tu ahcun kan nunnak sungah hi in zirhmi hi thupi tukmi si i, hi vek zir ngah caan hi Pathian in thluasuahmi caan sunglawi a si. Thil hmuahhmuah hi ziang hmuahhmuah a caan te a um. Tui nazi 7 kan thok i, 7, 8, 9 tiang kan zirmi hi kan san sungah kan ngah nawn lo ding. San a kim khalle kan ngah nawn lo ding. Curuangah nang le kei hi Jesuh Khrih lawng i thi ah thihpi tlak, nun ah nunpi tlak si. Kan zaten kan ding ding i pakhat le a zaten pakhat le chorus, pahnih le chorus, pathum le chorus, hi kha tum lo tein nuam tein kan sak ding i kan Thuthangṭha siangpahrang thluasuah peknak in kan sak ding.